Martabat ureueng inong, agama geupeugah. Nyoe tapeureuloh keudroe teuh agama sehingga ureueng inong pada umum hana lé yum uroe nyoe. Nyang ka jeuet aneuk dara geutanyoe uroe jih tapeutamong teuntra mi. Polisi aneuk dara tapeutamong ikheun polwan. Nyan dimutlak ilakèe ilèe kon aneuk keuchik, kon aneuk bupati. Oh, hiba keudeh yak cek kesehatan beuna perawan. Meunyoe hana perawan, han itu. Tapi peuseulamat perawan aneuk inong hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geuangkat harkat dan martabat. Uroe nyoe, aneuk tamong teuntra polisi tidak butuh perawan lagi. Pakon? 80% aneuk dara hana lé perawan. Nyoe uroe nyoe. Tapi tapike dua putra nyang keujeuet, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tapi bak ureueng inong geupike hana masalah, bah reuloh keudeh agama. Padahai ureueng inong meunyoe hana geupeuduek agama ukeue, geubeuselimut gobnyan deungon ilmu agama, hana yum ureueng inong meulimong. Konflik Aceh 215 droe aneuk dara diperkosa. Ureueng inong. Lahé aneuk bajeueng 416 droe lhèe boh Aceh, peue sabab? Geutanyoe mi aneuk dara kadang-kadang gadôh ingat. Aneuk teuna ilôn na dara, ilôn na dara. Man teuh le bangai neujaroe kadang-kadang, ya, ilôn teungeut neujaga. Woi keudè, aneuk itu até abée teuh peurumoh, ka bulut nyan até abée meuluweuh han ka beutôi. Meunyoe mon beutôi manoe beutôi dua, hana peuduan namanya até abée, roh abée-abée lam nyan, hana ka deungoe lupa. Deuh inong-inong, wai peuduan namanya até abée, roh abée lam nyan. Meunyoe beuet hana jeuet tamah abée meuduan lam nyan. Oh, ka gadih cok lé awak nyoe teungoh-teungoh malam ibu. Ipaksa beureukampung dalam nyan, na puléh tabat raya. Keuenan bangai ureueng. Lam deh, deh ubeut bai lok abée-abée, ka tukeng ngon abée, ka haju ngon abée. Oh, raya tajaga, bai yak peulok barang keupeu dalam. Bèk neupike hana tanggung jaweueb, hana rasa tanggung jaweueb ngon Allah. Aneuk dara tapeukawen ngon gob hana lé peurawan. Singoh di Yaumil Mahsyar watèe geuhisab geutanyoe, lam reuôh gob geuyue meulagu lé Allah. Neutanyong bak Tuhan lôn hana peurintah jeuet tuan duha dan sebagainya. Taat lôn that lôn lam donya, pakon lôn meusiksa? Geupeuleumah, hei, dara ka meukawen ngon Teungku Kasem hana lé peurawan. Sabab tamé jeulamé, takorban ini itu semuanya untuk kepentingan taharap peurumoh keu gadis. Uroe jih si beungkak, beungkak bak tah meutuléh gadis. Tapike gadis jih, até tadot, até lé tameukawen, nyan keuh tah gadis jih, hana. Jadi, mi dan sekalian, watèe saat lôn tuan ka bertemu ngon aneuk droe, ngon linto barô ka bertemu, saat maha kewajiban memberikan rumah tangga, ternyata keugadisan aneuk droe hana lé. Peue geupeugah linto barô? Oleh nyan, geupiep-piep rukok keudroe. Perasaan ka jih hana meu'oh lé, geuneuk cre di teungoh lé that korban rab siteungoh miliar korban. Han tacre inong ladée peurawan kai pun nyoe awai jok keu gob. Bak geupike-pike nyan teuingat keu dudoe alah geupakèk meusiat dua pangkai mai keunoe. Lé tahu gob. Teuma geupakèk-pakèk nyan kana aneuk saboh ka hamil, han geucre lé teuingat keu aneuk keuturonan. Tapi gobnyan hana beurasa puas. Sayang keudroe karena aneuk, kali sayang karena sebenarnya. Nyan meunyoe lagèe nyan keujadian jih tanggong jaweueb dua orang tua. Man di lé ureueng ék geuteupeue teuma linto barô hana lé peurawan peurumoh. Meunyoe hana geuteupeue leubeh bangai lagèe nyan ngon tiang listrik nyan. Hai cuma hana teupeue gak ureueng tiep di malam mon jer bam bam pungau mon takot di mana tu. Ya hana teupeue. Nyang keujeuet mi dan sekalian peue penyebab jih. Nyoe karena dia hana tapi sadari masalah ilmu agama. Hana peue dipikir. Lah sekali perzinaan, 40 tahun Allah diterima tobat. 40 thon han diterima tobat lé Allah, sehingga mezina. Meunyoe na meuliaga, kiban. Ngon peurumoh gob, ngon peurumoh gob mangat bacut. Pakai bahasa indah, pakai bahasa bunoe teuka maté ureueng, telah berpulang ke rahmatullah tapeugah. Kan gét bahasanya? Nyang bahasa tu nyang gét, bahasa macam gét, bahasa gét, basa-basi meunyoe keu ureueng nyoe. Lagèe lôn meudakwah ilôn ribong uroe nyan, padub buleuen nyang ka u likot. Padub blaih uroe nyang ka u likot. Peugah lé awak nyan, "Teuntèe lôn meudakwah droe nunggu." Ka lhèe ploh thon han tadeungoe, nyoe ka deungoe lom. Dipeugah lé awak laén, na katuri teuma. Hai teuma han taturi, gata trép beureutoh dakwah geuh nyan. Ha, ka leubeh hana awak-awak nyan, awak-awak nyan. Peugah lom keunoe kaya lé. Bèk dipeugah-peugah awak-awak nyan. Awak-awak nyan awak lahé sigoe ngon Iblih. Hai awak, ngon Nabi Adam awak Iblih. Dia kan Nabi Adam nyan. Meunyoe peugah awak-awak kan sigoe ngon Iblih lahé dia Nabi Adam pih dudoe lé ngon Iblih. Jadi bèk peugah-peugah lé awai-awai, nyoe seunang tu awai-awai. Habéh bahasa lagak. Jadi ngon bahasa kadang-kadang dia bisa terpesona, seupôt watèe uroe raya ijak ngon, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Mana salon?" "Beubeuet, teuntang hana meurumpok. Pantas salon lahé batén." Gèt. Nyan meunyoe ureueng gampông lakèe meu'ah lahé batén, beuna curiga até teuh baju. Bèk takheun gèt laju, tatanyong, meunyoe hana meukeureueng, bèk tatanyong, nyang lahé peue. Na kacu padé, nyang batén pun harôh brat teuma nyoe. Meu'ah desya lahé batén ka lôn peumeu'ah, tapeugah, kan ka lheueh jih, nyan. Nyang keujeuet mi dan sekalian, bahasa nyan payah peuteupat, sabab lôn meuzina ngon peurumoh droeneuh inoe, payah lakèe meu'ah bak lakoe. Man talakèe meu'ah bak lakoe, nyan, tahan, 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 paleng jipeugah. Parang bak takue. Pakai bahasa meu'ah desya lahé batén. Gèt, haleue. Jadi, payah tatanyong nyang lahé peue, nyang batén peue. Taseupôt tajak tamat aneuk teuh bak jaroe, aneuk ubeut. Kheun lé jih, sinyak geutanyoe nyang teungku nyoe takheun. Hana tapike meunyoe sinyak geutanyoe nyoe, berarti roh jih peugah aneuk minyan. Pakon tapeugah kon sinyak lôn. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, sekali berzina 40 tahun tidak terima taubat. Lhèe goe 120 thon pane umu taubat. Nyang keujeuet bèk tapike mudah-mudah urusan. Jadi ka, mi dan ayah sekalian, pakon hana cinta keu agama? Karena tidak mengenal Muhammad. Ureueng geutanyoe nyang na, "Ya Maulana, ya Habibi," neupreh kamoe bak ulèe titi, meuhan neupreh "Ya Muhammad" neubi syafaat kemudian hari. Kan sering tadeungoe nyan, talila azan neubi meulasah. Jadi Nabi sayang mak keu geutanyoe. Watèe saat Nabi sakratul maut, geujak malaikat geujak jemput, nyoe na ureueng peugah lom bak ceramah. Man hak pribadi geuh nyan, peugah jih meunurot lagèe nyan ileumèe. Miseue deungoe ileumèe lôn, bèk peugah lôn hana beutôi. Lôn deungoe ileumèe droe, peugah hana beutôi. Tapi ilmu harus masuk akal. Tapi akal bukan ilmu. Ilmu harus itamong lam akai, tapi akai bukan ilmu. Geupeugah Nabi Muhammad di akhirat, meunyoe hana malaikat geuduek, ipe tuleueng Nabi sikrek lahot. Nyan haba nyoe. Sedangkan Allah geupeurintah malaikat jak bak Muhammad, "Hai Muhammad, hai malaikat, jak bak Muhammad, jemput. Meunyoe jih han item, woe kah keunoe, bèk kapaksa." Ka meunan geukheun lé Tuhan, beudah malaikat jak. Setelah izin Muhammad, baru geutanyong watèe Muhammad susah geulisah, geutanyong lom lé malaikat, "Peue susah ya geutanyong nyang putra?" Peue susah that? Peue susah teuingat keu peurumoh, keu aneuk, keu inong, keu peurumoh, keu aneuk, keu cucoe, keu peue? Hana ya malaikat. Peue pakon cit susah that, geulisah that lôn kalon? Teuingat lôn keu umat lôn. Seudangkan lôn mantong disinoe tiep uroe peubuet dosa. Pakri lôn nyoe hana lé sinoe. Jadi, midanat sekalian, Nabi Muhammad watèe sukratul maut mantong teuingat keu tanyoe. Pih na ureueng nyang peugah keu nyan teuingat, payah geuduek malaikat. Peue geuang? Jadi, deungon tidak sadar tahina keudroe, tapeugah Nabi gasien. Padahai Nabi kon gasien. Meunyoe meunan mak, watèe tayue preh droe teubang bèk Nabi geupreh, geuduek bak ulèe titi geupreh keu tanyoe. Ulèe titi saboh sagai di akhirat sinoe, saboh sagai jeumbatan Siratal Mustaqim, bandum ureueng nyan jak. Kafé Islam nyan jeumbatan nyan. Sirat Mustaqim. Jeumbatan Siratal Mustaqim. Meunyoe geupeugah lam bahasa geutanyoe beuet, ôk siôn geublah tujoh, aloh titi nuraka. Lagèe nyan, tapi kon nyan. Ôk siôn geublah tujoh, aloh titi nuraka. Lagèe nyan, tapi kon nyan. Nyang toh cit, neuwoe u rumoh untuk neubuka Quran, maséng-maséng neubaca bak surat Taha, surat Taha ayat 13. Tapi bèk lé neubaca ka lheueh, neupahami, neupaham. Meunyoe hana paham, hana teumeung ngon ileumèe. Meurumpok lôn ngon iteueng pat dua. Lôn bak ureueng maté peuduek lôn. Itanyong lom, hana yakin. Pat dua. Lôn bak ureueng maté peuduek. Itu ureueng awak laén bèk neupeugah kon-kon keunoe. Hana ureueng maté peuduek. Ureueng maté meunyoe keu iték tanoh nyang peuduek hana. Boh meunyoe hana ureueng maté peuduek, ka jak u Teng Gadeng ka ié moto, ka tanyong bak ureueng nyan na peue hana. Trok u Teng Gadeng ijak ibi saleuem, "Assalamualaikum." "Salam." "Kamoe nyang kalon ureueng maté peuduek bak teungku, likot rumoh, likot keudè na rumoh ramé-ramé nyang keuhinan." Trok na ibi saleuem, "Assalamualaikum." "Salam." "Kamoe nyang kalon ureueng maté peuduek bak teungku, nyoe bak rumoh nyoe, Mah hana ipeuduek goe, nan gampông peuduek. Nan gampông peuduek, ureueng maté sinan. Umi neuwoe hinan meurumpok ngon lôn, pat neuwoe nyak wa, lôn bak ureueng maté peuduek di jaweueb. Na salah jawabannya? Hana. Nyang keujeuet mi peumahaman hana, hana paham. Aneuk ijak sikula u Banda Aceh, ma ijak sikula, yah han geubi geuyue meu-ueh. Di ma, di ma peureulèe peugawèe bèk taroh u blang mandum aneuk teuh. Beuna carông meusaboh. Jok lôn sikula dawa-dawa, dia keu ma. Trok u Banda Aceh keudeh jiôh tinggai ngon kampus, beungoh ié-ié labi-labi jak u kampus. Teuingat di aneuk nyan, meunyoe lagèe nyoe sabé hék. Bèk tabeudôh awai that. Pakriban cit, beuna itangen ngon tajak u kampus. Di rumoh na rumoh itangen saboh, meugantung bak bara. Rumoh itangen inong meugantung di bak bara. Peugah surat keu yah. Yah neutulông kirém keunoe singoh rumoh sepeda perempuan. Geubaca surat lé, geuhôi ma keunoe keudak lé. Dan ka lôn peugah bak kah, hana lôn bi peusikula aneuk han ka patéh. Aneuk agam meunyoe ka trok u luwa ka keuh iku, han ka deungoe. Mampu tra kai peugah Isa agam ka neupeugah nyan, ka lôn surat ikirém. Mampu surat ka neubaca, aneuk ka baca keu lé inong. Nyoe na ka teupeu. Nyoe ka yue kirém keudeh keu jih, segera yue kirém. Rumah sepeda perempuan. Nyan peue haba? Rumah sepeda perempuan, segera yue kirém. Rumoh itangen. Hana geupahami bahasa nyang meutuléh. Ipeugah lé aneuk, rumoh itangen inong nyang gantung bak bara, nyang geupike rumah sepeda perempuan ilakèe lé aneuk. Nyang keujeuet mi peumahaman hana, woe u rumoh cok surat Taha, baca ayat 13, paham. Ngat mi ngat tateu'oh, ôk siôn geublaih tujoh. Innani ana Allah, kheun Tuhan, sesungguhnya Aku ini Allah. La ilaha illa ana, tiada Tuhan kecuali Saya. Fa'budni, sembah Aku. Nyan fi'il amar, perintah. Seumayang ingat keu Lôn, kheun Tuhan. Aqimis shalata li zikri, seumayang ingat keu Lôn. Meunyoe hanjeuet taingat Tuhan lam seumayang mi, nyoe lam seumayang hanjeuet taingat Tuhan, fawailul lil musallin. Teungku Kasem di neu, ingat neu. Lam seumayang neubayang deuh, neuturi lom. Tuhan hana taturi kiban cara taingat Tuhan. Meunyoe jeuet taingat, meunyoe hanjeuet taingat Tuhan lam seumayang, fawailul lil musallin, naraka jahannam bagi ureueng seumayang. Ureueng teuk, allazina hum an salatihim sahun, lalée dalam salat, lagée lalée ureueng ba moto hanjeuet nyan jalan ireut lam blang. Meunyoe jeuet taingat Tuhan lam seumayang, barô lahé nyang tapeugah-peugah lé geutanyoe, salat khusyuk dan tawadhu. Meunyoe ka khusyuk dan tawadhu dalam salat, 10 goe leubeh nikmat taseumayang daripada nikmat tabeuseutubuh. 10 goe leubeh nikmat taseumayang. Nyang geumaksud ôk siôn geuplah tujoh haloh titi nuraka. Lôn tanyong bak droeneuh, lagée nyan cara ibadat na haloh nyan? Nah, nyan keuh nyan. Bék tahya geupike lé ureueng geutarek beuneung meudeh, tajak iwateuh sikrek-krek rot u yup. Ka meunan paham ureueng geupike sabab titi siratal mustaqim. Bak ureueng nyan hai geupike barosa ipeurlak geupeugah lé ureueng balong nyan tanda-tanda keuneuk nyang bak donya Teungku Kasem. Donya ka geuh. Pat na tanda nyang dari ilong, peurlak lam sa barokon di kawroe tajak. Inoe sijeuem 30 menit ka trok u lam sa. Meutrok tan 25 menit ka trok tajak u lam sa. Nyang kon tanda keuneuk ka donya keuneuk kiamat ka keuh. Lôn peugah ilong meunyoe ka keuh donya ka keuh beureudoh meumunyeng. Tam teubung ai ureueng kaya ka keuh meuteupek di BL luwa ka keuh donya. I gurugok teungoh ipeugah rayek li tapu, rayek li tapu jika bak donya. Nyoe ka keuh donya ka keuh meurak-rak seulama ureueng, ka cukôp bangai ureueng. Jadi hana muphom cara seumike mubacut. Barokon tajak u lam lo dari inoe sikawroe beureudoh, itangen brok, jalan brok, keucuah keucui, lhée pat beureudoh ban. Jinoe jalan ka aspal, jak ngon pecen, awak ka tukang jak, siminét 3 detik ka itamong. Peue ka donya, peue ngon jak ka mangat, ci peugah. Nang. Na ureueng nyoe hai dah pike. Lam syeuruga na Moh Hayati, teumpat meusuci Adam ngon Hawa, toh nyang teumeujé Moh Hayati teubuka kunci pintoe syeuruga. Dipatéh cit lé ureueng. Batok agama bahasa. Wahai lôn kon nyan, meunyoe lagèe nyan ka kon. Dalam syeuruga na Mahyati, teumpat meusuci Adam ngon Hawa. Soe nyang teumeujép Mahyati teubuka kunci pintoe syeuruga. Keucuali Mahyati luwa syeuruga. Nyan Mahyati dalam syeuruga. Lheueh tajép pihak pintoe, tajép bunoe horot tamong. Di dalam pihak pintoe, berapa kunci dalam. Nyang keujeuet mi dan sekalian, oh ipeugah lé gob pikiran harôh jalan. Sabab nyoe lôn peugah bacut jeuet toe pemilu payah peugah bayang-bayangan ngat neuturi ureueng carông nyang peureulèe piléh. Bèk meurôn lagèe beutôi jih, bèk meurôn teupeu lagèe keudè rot lamon nyoe. Lôn peugah bacut nyoe, beurangkapeue meunan, teuka peugah bèk bagah taeu pasang pikiran ilèe. Ngon lôn baru-baru nyoe gadôh rumoh peuet boh di Somponip. Geubeudôh geujak keumalon. Rupa ngon lôn hana jak. Meunak keumalon leumo ka gadôh ka peuet uroe, neujak meunan bak Abu. Peugah inan Abu nyan jeuet keumalon. Lôn peugah ilôn ngon tuho nyak keumalon leumo gadôh. Ho, meunyoe uroe Selasa Padang Tiji neujak. Uroe Rabu Sibreh. Uroe Minggu Panton, Sabtu Beureunuen ngon Bireuen. Seunin jak u Idi Rayeuk, nyan hinan jak eu leumo gadôh. Peue na iba keunan lé ban dunia. Hana geupatéh geupike lôn cék ngon peugah nyan. Hana geupatéh haba droeneuh. Boh hai cit jak, jak boh jak. Bloe saka-saka jak lôn-lôn lôn eu. 4 kilo geubloe saka, peuet boh leumo. Trok keunan ma desa nyan tu ék u balè. Hana lôn peugah pat bèk hana mo. Dicerita keu, tamong lam bilék, lheueh peue ka geucok lam map, geuteubiet u luwa. Geuhôi aneuk geuh, "Neuk, peue nan Abi keunoe kaya?" Trok keunoe tiang lom, "Peue nan Abi?" "Ka ci kalon kacamata Abi dapat." Ka lheueh Abi eu lam kama nyoe pih hana, lam kama Abi pih hana. Apa dupat Abi kalon hana upat Abi teubu kacamata, ci ka kalon dapat kacamata Abi. Lôn cukée fa ngon lôn. Ka tong-tong ngon lôn dulu. Nyan ka gadôh leumo peuet boh, bèk gadôh saka-saka 4 kilo tu. Hai nyan tiap bagian dia kalau leumo ka gadôh peuet boh ka peuet. Oh, trok keunan dia kacamata hana leubeh beudôh nyan pake. Tapi ureueng Aceh mantong geupike nyoe tanya. Geujok lam saka-saka lom, nyan ka ceuka brat bangai nyan. Kai gob-gob lam lhok bèk tateuteup, tanyoe pakai akal, lôn hana jipeumeuleumu bah tinggai lôn inoe jarang. Jadi nyoe bandum pakai rasio akal, sabab nyan ipeungeut lé awak carông sabe. Ya deh pliek lam ujeuen ya peugah ureueng nyan minyeuk. Pliek lam ujeuen ya deh peugah minyeuk roh tapatéh, kan cukôp brat bangai nyoe. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh. Mi dan sekalian harus cara bèk meupaké-paké. Utak harus jalan. Ka, kembali lom kepada bunoe lôn peugah. Jadi mi, nyan nyang geumaksud ôk siôn geuplah tujoh. Man soe na seumayang lagèe nyan? Ci peuleumah sa soe na seumayang meunan? Meunyoe lagèe nyan teungku ka geubèk taseumayang sabab geubri nuraka jahanam lé Tuhan. Hana neuseumayang leubeh bahaya lom. Geupeugah bak surat Taubah, "Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada." Bèk kaseumayang di ateueh manyét ureueng maté meunyoe hana jiseumayang. Nyan leubeh bahaya lom. Hanjeuet seumayang di ateueh manyét ureueng maté meunyoe hana jiseumayang. "Wala taqum ala qabri," hareuem jak bak kubu jih. Cuma inoe ka mudah bacut urusan meukalai lôn. Uroe jih tanyoe yo teuka syariat Islam. Inoe syariat ka peumudah keudroe. Padahai Tuhan ka geubri peuraturan keudroe geuh untuk geutanyoe. Islam mangat bagi ureueng sakét, sakét bagi ureueng nyang mangat Islam. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Hana geubeuban lé manusia keupada Allah bila han sanggob. Allah dalam segala bidang geupeuringan geutanyoe. Bunoe ka na lôn peugah ilôn sigoe tameuzina 40 thon han geuteurimong tobat lé Allah. Teuma meunyoe na lhèe goe lam seulama udép, pane umu tatobat. Tapi bila geutanyoe tajak di ateueh Allah, Allah akan bri keuringanan keu nyoe horot. Dok geutanyoe gohlom paléh ureueng. Aneuk muda jameun Rasulullah ipeurkosa saboh manyét. Ijak asai malam, kueh kuburan, cok gafan, ba gudée jak peubloe. Keureuja jih asai malam pancuri gafan. Asai ka maté ureueng, kueh kuburan, cok gafan. Bak saboh malam meuninggal aneuk dara lagak putéh gleh. Uroe meuninggal aneuk dara nyan geukeubumikan lheueh asa uroe. Lheueh meugreb ijak jih jak bongkar kuburan icok gafan. Óh ban itarek gafan, teunyata aneuk dara teulanjang bulat, tari meugeudok. Ban maté. Seolah-olah bak perasaan jih mantong udeb. Langsong jipeurkosa manyét di dalam kuburan. Watée saat jipeurkosa manyét, manyét berbicara, "Biet kah manusia biadab. Nyoe dum lôn kaluwa u alam barzakh, ka suci, ka geupeusuci. Trok até kah ka seubeuh lôn, ka peujunub lôn deungon meuhadab Allah Subhanahu wa Taala." Teukeujot jih manyét berbicara. Karena saat watée nyan jih hana teumeung, hana sadar, hingga pakaian-pakaian jih tinggai teulanjang bulat iplueng bak rumoh Rasulullah. Trok keudeh mi dan sekalian meurumpok ngon Saidina Abu Bakar. Ipeugah cerita perihal yang terjadi. Mak dan sekalian, peue dosa lôn neujak, lôn Abu Bakar lôn nak taubat bak Allah, bak Rasulullah. Geuteurimong taubat lôn. Geuteurimong, keu rayeuk that dosa lôn. Peue dosa lé cit ulah. Ipeugah keu kaum muslimin berbahagia, lôn meunoe, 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 meunoe keujadian. Bak bunoe teujadi lagée nyoe. Geubeudôh Rasulullah geujak peugah bak Muhammad. Geubeudôh Abu Bakar geujak peugah bak Rasulullah. Sehingga mi dan sekalian, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, geupeutamong u rumoh. Geutanyong lé Rasulullah, "Peue dosa kah raya that sehingga susah that bak taubat bak Allah?" Lôn Rasulullah asai malam uroe jak u kuburan cok kafan bak keudée. Keubeutulan bunoe poh 4 seupôt meuninggai sidroe aneuk dara nyang lagak. Saat lôn cok kafan nyoe teulanjang bulat jih tinggai peurasaan mantong udeb lôn subuhi. Jimeututoe manyét nyan ngon lôn Rasulullah, lôn biadab. Manusia tidak ada tahu diuntung, lôn sekarang ka suci, ka peujunub lé kah meuhadab Allah Subhanahu wa Taala. Nyan dosa lôn. Kaum muslimin bunoe ka lheueh geupeuriksa lé Rasulullah, soe rayeuk dosa kah ngon langét ngon bumoe, rayeuk dosa lôn ipeugah. Soe rayeuk ngon aras kursi, rayeuk dosa lôn ipeugah. Soe rayeuk ngon sifat Rahman Rahim Allah Taala, nyan hana lôn. Icerita ateueh perihal, kheun Nabi Muhammad, "Ukhruj, teubiet." Teubiet, kheun Nabi. Beungéh that Rasulullah, geuuse dari rumoh. Iplueng lam malam nyan mi buntang-banting, buntang-banting, berpikir sambil berlari. "Ya Allah, ho lôn jak tobat." Sedangkan bak Nabi han geuteurimong tobat lôn, "Ya Allah, ho lôn tobat." Mak dan ayah sekalian, asoe syeuruga reubah di peuteungahan sawah. Meukhok-khok muka iteubiet darah, bantang jimohon bak Allah, "Ya Allah, bék neubi maté lôn sigohlom teumeung taubat. Neubuka pintoe taubat keu lôn, ya Allah." Watée nyan Allah geuteurimong doa aneuk muda, sifat Allah Rahman, kasih sayang kepada semua hamba. Geupeurintahkan malaikat, jak bak Rasulullah, jak bak Muhammad, cok aneuk muda bunoe peutaubat, kon Muhammad nyang teurimong taubat, nyang teurimong taubat lôn, jih tugaih peutaubat. Geubeudôh malaikat geubri saleuem keu Muhammad, beudôh Muhammad peugah bak sahabat, cok aneuk muda bunoe ya, seutrat ipat iblang puwoe u rumoh. Seumanoe mi, seumanoe junub, karena jimeujunub. Berdiri salat di belakang Rasulullah. Barô saboh ayat rakaat geuba lé Rasulullah ayat, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir." Bak hatta zurtumul maqabir. Di sinan putôh jantong até aneuk muda, keunong Saifullah, keunong peudeueng Allah, reubah u likot, meuninggal dunia. Mi dan ayah sekalian, geuteurimong tobat lé Allah. Karena pakon? "Tubu ilallahi taubatan nasuha." Tobatlah kamu kepada Allah sebenar-benar taubat. Nyan kan hana that susah, kan mangat ngon Allah Taala. Tapi ureuëng nyoe kon meunan. Padahai Allah geubri keuringanan keupada geutanyoe. Geutanyoe mi la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Seumayang lagée bunoe meusidroe ureuëng tidak bisa. Tidak ada. Baik abu sekalipun. Soe leubeh hebat ilmu ureuëng, ilmu miseu gurée-gurée droe ngon sahabat. Saidina Ali geuwoe di peperangan meukumat panah bak rueng. Geujak sahabat geucabot, sahabat-sahabat geulakée poh. Saat Ali seumayang asar teungoh Ali rukuk, geujak sahabat geucabot panah bak rueng Ali, panah meuracun. Hana geuthée lé Ali sampai lheueh seumayang, hana lé panah, hana geuthée. Hingga peugah bak Rasulullah, Ali khusyuk that geuseumayang. Panah meuracun tacabot hana geuthée teungoh salat. Bunoe meuteupeh pih hanjeuet. Teudeungoe bak peulinyueng Rasulullah geuhôi Ali, seumayang dikeue lôn dua rakaat. Beukhusyuk keuneuk bri jubah saboh. Mi dan ayah sekalian, abéh Ali seumayang, geusaleuem, geutanyong lé Rasulullah, "Peue warna leubeh jubah keu gata Ali?" "Warna ijo, Rasulullah." Ali lam seumayang kon ka teuingat keu warna ijo. Watée geutés lé Rasulullah, Saidina Ali pun hana leupah. Pulang udah geuntét manusia. Man kiban cara teungku meunyoe lagée nyan, nyan keu lôn peugah Allah beumeusayang keu droe na sifeut Rahman. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, dua boh jalan geubri. Khusyuk dan tawadhu. Khusyuk han tateumé. Nyoe nyang geulakée lé Allah rot tawadhu geuteurimong ibadat tanyoe ngon tawadhu. Makna tawadhu, umi, rendah diri kepada Allah. Nyoe lôn bri contoh paham saboh. Droeneuh meukat ie aqua 3000 saboh. Lôn ka haus ka 2 uroe. 3 menit teuk hana lôn yue ie lôn maté. Péng lôn na bak lôn 200 siôn tapi 200 palsu. Droeneuh neumeukat ie aqua. Lôn tumpang keu iem ilôn bak droeneuh meukat, ikeue droeneuh meukat tumpang keu iem, jok péng ngon jaroe wie. Teuh ie aqua saboh. Bagaih jok. Péng palsu tumpang keu iem jaroe wie jok. Sabab ureuëng meunyoe hana ilmu, hana adab. Al-adabun fauqal ilmu, adab di atas ilmu. Kan? Ureuëng na ilmu hana adab, kira hana ilmu lagée leumo. Nyan keuh ladôm ureuëng lôn lahé kan, taeu lam dak majlis, taduek lam majlis kan. Ladôm igoe peugah haba di sampéng geutanyoe. Dia mong ureuëng, HP bak jaroe pura-pura hana deungoe, na peureumeun sapeue. Nyan ureuëng sombong, hana adab, tidak menghargai orang lain. Bak droe ka beutôi that teuntang nyan. Lagée awak nyoe duek, lawan nyoe duek lam forum tu hana até, sabab nyoe bangai taduek lam forum. Tameu'en HP bèk jumpa bangai lé gob. Nyan laén lam cerita, kan? Ai taduek lam forum, lam tokoh-tokoh ai kuli, nyoe peugah persoalan pertanyaan ini itu. Nah, kalau lam forum itu. Dia tameu'en HP keudroe tu. Jadi hai keumanyang bak dia, dia kena gabung. Padahai bangai, nah, siapa mana? Yang kedua, kalau, tapi meunyoe taduek lam majlis, kan beda aja tanya. Kan peugah-peugah haba ngon ureuëng satu sama lain. Nyoe hana meu'en HP keudroe. Nyan ureuëng sombong. Jadi geulakée lé Allah beutawadhu. Allah geupeuhareuem uleue, geupeuhareuem ilée. Beda uleue ngon ilée nan sagai potongan. Beda uleue ngon ilée nan sagai potongan. Geupeubeda beun keu beun, bèk salah droe, geuboh tarieng bak bu meucukai gram, bèk salah droe. Geupeuhareuem asèe lé Allah, geupajoh beulando. Geupeuhareuem tikoh, geupajoh marmu. Man tikoh ngon marmu peue beda, beda badan. Abah saban tiju, ôn punyueng saban cot. Jadi, hanjeuet pajoh tikoh, pajoh marmu. Han tateumeung tawadhu lé geutanyoe ka geuteupeue lé Allah. Geubri jalan saboh han tateumeung khusyuk lé nyoe ka geuteupeue lé Allah. Geubri tawadhu, tawadhu rendah diri. Droeneuh meukat ie aqua, lôn péng palsu, malaikat di sampéng, hana lôn jieb ie maté geutanyoe. Mi, lôn hana péng laén mi meutuwah. Lhèe uroe ka hana lôn jieb ie, nyoe malaikat nyoe pat. Nyoe lôn geutarek nyawöng inoe siatreueb hana lôn jieb ie. Tapi péng laén lôn hana lôn bloe ie mi, nyoe keu péng nyoe nyang na. Neuteurimong péng lôn? Lôn teurimong, neubi ie keu lôn. Hana lôn lakée saboh kaca, hana lôn lakée lhèe boh kaca. Neubi ie keu lôn asai bèk geutanyoe sepuas, saboh teugok. Karena merasa lôn rendah diri ngon droeneuh, tawadhu lôn ngon droeneuh, timbul rasa kasih sayang neuh keu lôn. Neucok péng palsu lôn 200.000, neuculok u yup meuja, neujok ie aqua keu lôn saboh kaca. Kenapa kan berdasarkan tawadhu? Meunyoe lôn teumpat ieng teh, ieng teh, ieng teh. Tuha-tuha hana utak. Ka meunan keuh? Ngon Allah beutawadhu, beureundah diri, bèk mong. Nyoe ladôm ureueng-ureueng ibadat teuga, doi, tapi mong, sombong, keupeue? Jadi, mi dan sekalian, nyoe nyang geulakée, beureundah diri selalu dengan Allah. Rendah hati dengan sesama manusia, rendah diri dengan Allah. Nah, ureueng hana rendah diri, tengok. Dosa tu. Ngon manusia tidak boleh, rendah hati ngon manusia boleh, rendah diri dengan Allah, bertawaduk. Kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian asal surga. Meunyoe meunan, meunyoe hana taseumayang, hanjeuet seumayang manyét ateueh ureueng maté. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Bèk taseumayang ateueh ureueng maté hana seumayang. Wala taqum ala qabri, hareuem jak bak kubu jih. Rasuli geumeusumpah Tuhan, kafé nyan, ingkar pada Allah dan Rasul. Wa matu hum fasiqun, maté dalam golongan ureueng fasik. Keuneuk bahaya keudua-dua, mundur keunoe, maju keunoe. Taseumayang geubri nuraka jahanam, han taseumayang han jijak bak ureueng maté, bak maté geutanyoe, han jiseumayang manyét. Kiban cara teuma teubuta udeb, Allah kan geubri jalan keuluar. Meunyoe meunan mi, maka di sinoe keuh berlaku majlis taklim. Lam donya na geupeugét majlis taklim lam siminggu sigoe. Coba peurapat droe keunan, sijeuem sagai, dua goe, dua bak tapiôh Samsu ka abéh watée. Tapi harôh tajak keunan. Pakon jeuet lôn peugah meunan? Mi dan ayah sekalian, bandum ureuëng memerlukan syurga Allah watée maté. Ureuëng meunyoe maté, lhée droe ureuëng nyang mendapat syurga. Hana peue. Nyang pertama kun aliman, nyang kedua muta'aliman, nyang keulhée mustami'an. Ureuëng na iéleumé geutem peurunoe gob, walau saboh aléh sekalipun. Nyang hana iéleumé geutem peurunoe gob meurasa bangai. Tapi meurasa sudah cukup, Tuhan beungéh, ilôn ka trép that kuat beuet teungku ka trép gohlom. "Lau kanal bahru midada li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." I laôt keu Daud, ôn-ôn keu keureutah tuléh iéleumé Allah hana abéh. Geutamah saboh laôt tatuléh lom, hana abéh lom. Meunyoe meunan iéleumé nyang na batée, seutetes sambot jatoh di teungoh laôt. Meunyoe tabandeng ngon iéleumé Allah, wajéb meununtut. Meunyoe meunan tapeurunoe gob hana iéleumé, tameununtut han sép watée lé. Hana ka bangai, ka mata ka kabur. Kiban cara? Mustami'an. Maka tiep malam Jumat miseue na geupeugét peungajian. Adék meutuwah aneuk lôn langkah bak majlis taklim, sijeuem sagai watée. Kon kajak beuet droe keunan, ka deungoe ureuëng beuet. Teungku tukang kheun kitab dan tukang deungoe. Nyoe malam nyoe dari rumoh neujak keunoe, neujak bak majlis taklim, bak dakwah neujak deungoe iéleumé. Nyoe keumudian geutanyoe meunan cit tajak majlis taklim tadeungoe ilmu, baik ureuëng inong atau ureuëng agam. Geucatat lé malaikat lam buku gobnyan malam nyoe nyang neujak bak lôn. Roh droeneuh dalam keulompok peungajian. Nyan mi bak majlis taklim meunan cit, siminggu sigoe tajak, sibuleuen peuet goe, sithon 48 goe. Tapi tajak dua goe, 2 minggu dua goe jak sijeuem-jeuem. Geutuléh lé Allah, lé malaikat lam catatan buku gobnyan. Droeneuh nyoe jeuet keu anggota peungajian. Lôn tuan jeuet keu anggota peungajian, teutuléh lam buku malaikat. Barô dua goe neujak. Buleuen ukeue isipak lé moto meuninggai. Keumudian mi neujak u blang, itak lé geulanteue meuninggai. Ho nyang neujak droeneuh buleuen ukeue ka meuninggai. Ka maté. Nyan meunyoe geutanyoe na geutuléh malam nyoe lé malaikat. Dan watée majlis taklim neujak keunan teucatat droeneuh dalam buku malaikat anggota peungajian, beudeumi Allah lôn, nyan ureuëng nyang maté di ateueh jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah sedang belajar. Bila geutanyoe maté di ateueh jalan sabilillah, ateueh jalan Allah, beukareuna Allah hareuem tamong nuraka, wajéb tamong syeuruga, walau gohlom beutôi taibadat, sedang belajar. Tapi pakon beu, padahai Tuhan geupeumudah. Meunyoe rot seumayang hana peue jak timang, rot ibadat, hana meurumpok pahala, hana meurumpok syeuruga. Dok ibadat nyoe pun meurumpok syeuruga, ci peugah. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, maka ureuëng hana cinta keu agama karena hana rôh tapeujuang, jeuet meunan-meunan. Dan dia mudah urusan. Padahai Tuhan ka geupeumudah keudroe na jalur, dia tapeumudah lom leubeh banyak. Maka uroe jeuet kon watée buleuen puasa mi hana pai hana listrik, pai ceurongkeng pompa. Mi hana sapeue tan, habéh ureuëng woe taraweh beuet. Sawoe beudôh woe, su teuka beukah, reuku agar kacrak, beuet. Mulai mugreb, mulai lheueh teuraweh sampai sawoe. Ngon babah tabeuet hana pakai mi. Jinoe meulasah ka lagak, listrik hana, mi kana. Malam puasa hana ureuëng beuet lé meulasah. Pat keudè kupi nyang pih na meusareueng ureuëng ngon HP nyoe. Hana ureuëng beuet, ureuëng-ureuëng ka maté meunyoe na beuet dua boh ayat nyan. Nyang pih mita jasa ateueh phala gob. Tapakai mi tabeuet hana beutôi. Gob ideungoe bak rumoh jih hana beutôi beuet teungoh gasien. Meunyoe hana geujak peugah, desya keuh. Oh, geujak peugah jiôh ngon rumoh sabab pakai mi nyoe beuet. Jadi bék tamita phala ateueh desya gob, bék lagée ureuëng beuet saleuem ureuëng tuha. Tak ureuëng deungoe deh, tak beuet saleuem assalamualaikum. Dia kana phala keu Nabi, gobnyan geuseuôt di desya, hana geuseuôt desya gara-gara geutanyoe. Teuma keupeue tamita phala di desya gob? Meunyoe kira-kira hana beutôi, bék pakai mi, bék rusak ureuëng laén. Tapi mi dan sekalian, hana ada ureuëng beuet meulasah. Lôn 13 uroe-uroe nyoe barô teubiet di rumoh sakét. Lôn kurang sehat. Dua aneuk ka ipasang ring bak jantong. Teungoh-teungoh gét lôn geuhaba leumoh lé di biru. Kadang-kadang. Keujeuet nyoe keunong jantong, peunyakét paleng sakral. Maté tahan teuntée, teungoh tajak-jak ka maté teuh. Jadi, mi dan sekalian, 3 uroe barô teubiet rumoh sakét. Bak ruangan lôn Raudhah 1. Bandum peunyakét jantong, nafah aja penuh mungka-mungka, rata sa saboh kama peuet droe ureueng, na saboh kama dua ureueng. Jadi na padum boh kama, di kama 1 sampai kama 6 sampai kama padum, ramé lah ureueng. Nyan watèe lôn kalon lé lôn umi meutuah. Na nyang ka ipasang nyoe bak idong. Na nyang ka mungka-mungka ka hanjeuet peugah haba lé. Kemudian kaum muslimin berbahagia, irawat lé dokto meudua uroe kon ka puléh, ka jeuet meunafah. Bandum-bandum watèe ureueng kana nafah, bambai peutamong karab maté, ka lheueh rawat kana nafah. Jadi meunan trok ngon pupu ka buta. Nyoe tapeugah haba keu droeneuh ma, kon keuneuk tapeugah keu jih, tapi bak droeneuh tapeugah. Keu jih droeneuh haba lôn peugah nyoe tapeugah bak jih bacut-bacut. Teuma nyoe lagèe ureueng talkin manyèt, tatalkin kon manyèt, bak manyèt tatalkin keu ureueng udép. Kafa bil mauta wa'izah, maté nyan pelajaran. Pelajaran keu ureueng udép. Bak ureueng maté tapeugah, meunyoe tapeugah ureueng maté, lagèe nyoe hareuem ka, talkin manyèt. Beutôi. Tapi kon keu ureueng manyèt, bak manyèt tapeugah keu ureueng udép. Lagèe mak peudeuh jabeun taba rumoh sakét, nyoe mak droeneuh bu han ék, han leupah, neubuet maté di rumoh. Ma kaba lôn. Uba rumoh sakét, apa nama dia, 15 uroe, teuga aneuk dua, taba tu di rumoh sakét, jaroe ngon tu droeneuh. Jaroe ngon tu, sehat dua. Peugah lé mak, di lôn bah maté rumoh mantong, bèk kaba rumoh sakét. Pengertian geuh nyan, kaba rumoh sakét, berarti jaroe ngon tu. Geupike ilèe, gantung ilèe baru jaroe. Peubuet rumoh sakét nyan. Bah maté rumoh mantong. Bak paham lé gantung ilèe. Jadi hana muphom. Jadi kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian asal surga. Jadi pernah lôn peugah bak droeneuh mak, meunyoe meunan syurga Allah nyoe kon keu lhèe droe ureueng geubri bunoe, nyang lôn peugah bunoe kon lhèe droe ureueng. Nyang keujeuet mi dan sekalian, geutanyoe meunyoe maté di jalan fisabilillah, maté mi nyan hareuem syurga, hareuem neuraka, tamong syurga. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, nyang keujeuet lôn peusan bak droeneuh, supaya geutanyoe nyoe mi aneuk-aneuk tanyoe ngat tajeuet bak pendidikan agama. Jadi nyoe ka jeuet nyan ilèe, lôn keuneuk buka ilèe masalah Muhammad bacut. Nyan, deh. Sabab nyoe Muhammad nyoe mi dan ayah sekalian, Nabi Muhammad kan gohlom taturi lé geutanyoe, lôn peuturi lé lôn malam nyoe siat, bacut. Tapi neupaham, hana neupaham han turi. Nyang peurtama beuna ilmu lhèe boh. Beuna ilmu lam agama lhèe boh, fiqah, tauhid, tasawuf. Meunyoe na ilmu nyoe lhèe boh, nyan dapat mengenal Muhammad. Nyang keujeuet na sidroe ureueng jipeugah bak YouTube, meunyoe jih jeuet keu peumimpin di Aceh, syariat Islam jipeugah secara kafah. Nyan meunyoe bak lôn kon babah peugah haba punggong. Kiban tapeukafah Islam di Aceh, ini mantong meuikat ngon Indonesia. Kecuali ka pisah dengan Indonesia. Jeuet lagèe Sultan Iskandar Muda jameun. Indonesia jinoe hana seunang, hana sayang keu agama. Tapi beuh ka di lawan nyoe, nyoe hana peue na relasi keudeh u Jakarta, beutah bangai bacut hana peue. Jakarta ko paléh ureueng, bèk ilèe ureueng bangai, ureueng carông pageue lam punggong, pulo nyang bangai. Bak musoh hana peue lakèe bantu, bak madu hana peue lakèe peunawa. Nyan haba ureueng tuha. Bikeu lé ureueng ka jeuet nyan, awaknyan cara di Padang, atau di Padang. Politik awak Padang, kongsi boleh bagi sama lebih keu ambo siketek. Nyan politik jih, kongsi bagi sama lebih keu awaknyan beh. Nyan awak Padang. Kongsi boleh bagi sama lebih keu ambo siketek. Na sama nyang jeuet peugah. Teujeupiet ambo boleh di atèe peugah lé Padang. Meuseupet jih barangkaja itu nyan, tapi baru jih watèe. Nyan peue? Jipeugah. Meuseupet nyan puji seupet nyoe. Teukurong ambo boleh di luwa, meukurong itheun baru jih di luwa. Dengan kata lain awak Padang, yo nan di urang lalu nan di awak, telunjuk lurus kelingking berkait. Ya Pak Teungku, iji buet droe. Nyang keujeuet itanyoe ya awak Padang meunyoe itamong lam WC, ya tu'ék, ya peugah meularat. Ureueng geutanyoe Aceh asai culok lé WC, ya com bèe WC ka geutu'ék, geuteubiet na meumuang gitu. Nyoe ureueng geutanyoe, ureueng nyan badah, badah gadah tungkat. Sabab tanyoe mi hana panyang that akai. Geutanyoe takai beu boh kreh dum bacut nyang ka jeuet tajak lé ka gli tu. Igop kon ituri lawan dan kawan, sampai kiamat donya nyan lawan tetap kawan. Cara kerja sagai boh bunoe dalam tabak. Takuak, tacok até. Tamunoe sisi tapak. Tatulak bèk leumah ri, nyan igop. 1867 droe ureueng Aceh hana meuho manyèt sampai ngon singoh. Na sayang teuh keu bansa. Geupeugah lé ureuëng tuha, lé ulama, "Fala ta'dudil maula syarikuka fil ghina, walakinnamal maula syarikuka fil udumi." Bék tapike nyang nyoe rakan nyang jak sajan watée kaya, teutapi nyang nyoe rakan nyang jak sajan watée papa. Hana teuingat gata nyan. Soe jok bu, soe bloe rukok, soe peulindong, kiban korban ureuëng. Mi dan sekalian, hana masalah, tanggong jaweueb singoh deungon Allah. Akibat keududukan, kursi dan péng uroe nyoe, mat-mat boh ju hana peue. Tuwoe bagah that tuwoe. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, geutanyoe harôh jaga jarak, tahu lawan dan kawan. Geuyue nyan lam agama, geupeuturi munafék leubeh paléh bak kafé. Meunyoe kafé cit ka kafé, meunyoe munafék meukupiah meuseurban dawa itam. Pih hana teupeue jih munafék. Nyang keujeuet maka lôn peugah bak Umi, hadirin nyang ulôn tuan muliakan asoe syeuruga. Maka jinoe lôn peugah masalah Muhammad. Nyak taturi bacut. Ilmu lhée boh. Fiqah, tauhid dan tasawuf. Ilmu fiqah geukheun syariat, ilmu tauhid geukheun hakikat, ilmu tasawuf geukheun makrifat. Mi, Nabi geupeulahé peumbawa syariat. Makna syariat nyang lahé bak Nabi. Bajée Nabi, tangkulok Nabi, pakaian Nabi, ibadat Nabi, haba Nabi, peurumoh Nabi, aneuëk Nabi, yah Nabi, ma Nabi. Nyan bandum syariat geupeulahé bak geutanyoe. Tapi hakikat tujuan syariat lahé bak manusia, hakikat tujuan lahé, tujuan keureuja. Syariat keureuja, tarekat jalan, hakikat tujuan. Jadi syariat keureuja, hakikat tujuan. Syariat fiqah, hakikat tauhid. Syariat bak Nabi geupeulahé, tujuan lôn bi paham keu droeneuh ilée. Mak geutanyoe rumoh jameun meurumoh manyang-manyang, geupeugah riyeuen peuet lapan neuk tujoh neuk aneuk riyeuen. Nyang geuék treuk lam rumoh nyan, pék kayée, pék ié lam rumoh nyan. Ureuëng riyeuen geupék. Geutanyoe tameu'én-meu'én lé ureuëng nyang meu'én abée keudroe. Mak geutanyoe, tingkat mak lôn jameun nyang mantong thon 60-an, hana geusok luweue ureuëng nyang luweue dalam, jareue geupakée. Jareue ureuëng inong jameun, jameun thon luweue, rok pih rok umpang teupông geucok. Jameun. Dan ureuëng agam geucok silhée. Bajée ureuëng agam, luweue ureuëng agam geupeugah si umpang teupông. Umpang teupong geuyue cok inan. Keubeutulan keuneuk peugah inan. 40 kilo nek tu, 40 kilo beureusi. 20 kilo, 20 kilo beureusi. Jadi, bak bukan luweue cun di ureuëng agam, karoh reukeu ada nyang meukeupée, reukeu mubuk nyan. Ipike lé ureuëng brat abuan nyan, 20 kilo beureusi brat. Padahai ka umpang teupông, ipike lé ureuëng tai dalam 20 kilo beureusi. Jadi, jameun umpang teupông geupeugah nyan. Mak geutanyoe geusok rok hana geusok luweue, geuék lari nyan nyan, bèk kaya bèk ié, tanyoe tamé-mé yue ring keudroe. Geukheun lé mak teugam. Bèk kameu'én yue ringon meurapuk geupeugah. Nyan syariat, lahé lam babah mak. Tujuan nyoe meurapuk cit neupeugah. Kon syariat haba mak tujuan kon meurapuk. Meunyoe keu nyan ék-ék treuk lari nyan, idong tamé-mé abée, tatangah meunyoe roh, tatangah wateuh, deuh tutôp geurupoh nyan. Jadi geupeungeut bèk kameu'én tutôp, bèk kaduek ringon gam meurapuk. Nyan syariat, hakikat gam meurapuk. Bèk kaduek yue bantai, meuteumut keuh. Nyan syariat, hakikat gam meuteumut. Mi, syariat tanpa hakikat hampa. Beudôh droeneuh jak ék moto u Lamlo. Nyan syariat lahé bak manusia ka ék moto. Ka neuék moto, nyan lahé bak tuboh ka neuék moto. Syariat ka lahé, ka deuh buet manusia droeneuh ka ék moto, lakukan deungon jasmani syariat. Hakikat droeneuh neuék moto nyang na teupeue soe tujuan. Hakikat tujuan nyang na teupeue soe. Droeneuh ngon Allah meukeunét moto hana teupeue. Trok lam moto barô itanyong ho neujak nyak awak, hana teuho lom nyak. Trok u Beureunon tanyong keulayi nyak awak ho neujak, hana teuho lom nyak. Trok u teupi raya, u Seuleung Putui, peudong moto-moto tanyong terakhir. Ci neupeugah nyak awak ho neujak. Hana kuteuho lom nyak hai. Nyan ipeutreun lé keuneuk moto ikira pungo ureuëng hana tujuan. Nyan ureuëng syariat nyang hana hakikat. Hana meuho tujuan keureuja. Teuma kan peureulée lôn peugah nyoe bék susah that. Itanyoe mangat urusan nyoe tapeumudah-mudah urusan Allah. Padahai Allah ka geubri keuringanan keu geutanyoe, tapi jalan gobnyan taseutôt. Beuet i meulasah hana lé watée puasa. Nyan lôn ceurita bunoe masalah di rumoh sakét. Asai ka jaga bak teungeut, hana jaga teungeut, 24 jeuem HP bak jaroe. Padahai karab maté geuh nyan, pakon han geubaca Yasin, Majmu' Syarif. Hana ureuëng ba meusaboh Majmu' Syarif, keunoe u rumoh sakét. Nyoe ka HP ju, asai ka teubleuet mata ka lheueh, hana mah ka gét, ka mulai tanyoe. Jadi geutanyoe mi uroe nyoe beuet i meulasah hana lé. I rumoh pih hana. Hana that peunteng beuet nyan nyoe, sabab tapeumudah keudroe urusan Allah, ringan tapeuringan syariat. Oh ka maté mak teuh, tahé ureuëng nyak beuet bak kubu mak lôn dah, apa-apa 15 juta. Igoe ijak beuet hana peue-peue, seukalan igoe ureuëng beuet hana masalah, hana peue-peue, peue salah. Mi dan sekalian, watée udeb hana beuet, até maté geutanyoe mak yah, mak imam muka, imum lôn Quran, nyang teuh imum. Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim. Yasin. Yasin nyan Muhammad ni. Yasin Muhammad. Salatullah salamullah ala nabi Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Yasin itu Muhammad. Sabab nabi laén hana sallallahu alaihi wasallam, hana alaihi salam, nyang na sallallahu bak Muhammad. Salatullah salamullah ala nabi Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala atas Yasin Muhammad, Habibillah kekasih Allah. Ala Yasin Habibillah, atas Muhammad kekasih Allah. Maka sunat baca Yasin setiap malam Jumat. Tabaca Yasin, Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itulah Quran. Maka geukheun Yasin até Al-Quran. Pakon han tabeuet Yasin? Até ka maté di rumoh pih hana beuet. Até ka maté jok péng jak beuet bak kubu mak lôn. Silakan meunyoe na péng peue-peue hana masalah, tapi ingat, ék nyoe lagée nyan. Ipeugah lom lé ureuëng deungoe. Nyan seulama na ureuëng beuet, hana geupeue lé malaikat. Ipike malaikat geuh Iblih nyang jajah keunan deungon Iblih. Meunan cit ibadat, até udeb han tapeubuet, até ka maté cok breueh jok kureueng, jok jual laku. Masing-masing ilmu silakan. Meunyoe jeuet lagée nyan mandum ureuëng jijok breueh. Maka bék tapeuringan syariat dosa tu. Nyoe miseue ureuëng beungéh keu lôn, bék nyoe beungéh droe keu lôn. Peubuet ju ilôn hana peubuet. Ureuëng peubuet ju hana masalah, meurok iéleumé kalau peugah bunoe. Teuma meunyoe beuet tapeuupah, seumayang tapeuupah, dupu tapeuupah, dia peubuet teuma tapeuupah boh keudroe. Nyang keujeuet mi lôn peugah meuringan-ringankan syariat. Jadi hana tateupeue Muhammad nyoe membawa syariat. Ngat talakukan lé geutanyoe tapi tujuan hakikat. Nyang keujeuet Nabi hana taturi, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi." Meuhan neupreh, "Ya Muhammad, neubri syafaat kemudian hari." Geupreh Nabi duduek nyoe bak ulée titi duduek. Bak ulée titi geupreh Nabi. Dia jak-jak, kalau sabai jih bandum ureuëng tamong lam titi nyan, saboh sagai titi nyan. Kafé droeneuh droeneuh jak, nyang rhot-rhot ju lam neuraka geupeugah hana leupah blah nyan. Nyan pih meunyoe hakikat siratal mustaqim kon nyan cit. 3000 thon taék, 3000 thon tajak, 3000 thon tatreun, 3000 tajak, 3000 taék, 3000 tatreun. 10.000 thon baru trok bak syeuruga. Fiqah, tauhid, tasawuf. Lhée boh. Meunyoe tanyoe lhée boh hana trok dumnan, siklik-siklik ka leupah. Kaum muslimin nyang berbahagia, Nabi geuduek bak ulée titi geupreh geutanyoe. Ureuëng mandum hana lintah, geutanyoe nyang peugah nyan dan mugreb, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi," meuhan neupreh, "Ya Muhammad, neubri syafaat keu kemudian hari." Geupreh Nabi geuduek bak ulée titi preh nyoe. Itu dah jak-jak jaroe keu, tapi awak minta sedekah. Bak ulée titi geupreh, hana mita ureuëng inan. Kata pikir nyawa minta sedekah ni, aduh, dah perlu. Padahai Nabi ka dipreh. Teuma geupeugah lé ureuëng hana taeu Nabi kiban tabri, nyoe keuhinoe salah. Maka watée na dakwah mulod, iéleumé peureulée peugah bak ureuëng, kon jak peugah Nabi gasien. Nyoe meu'ah lôn peugah. Akibat hana kenal dengan Muhammad sehingga hana sayang teuh. Nyoe Islam uroe nyoe bèk neupiké göt, sedang tidak baik-baik saja Islam. Bak mata Allah dua boh nanggroe teuk nyang mulia, mak. Nyang pertama Brunei Darussalam, nyang kedua Aceh. Aceh nanggroe, nanggroe Aceh Darussalam cit geupeugah. Darussalam nanggroe, nanggroe sejahtera. Brunei saboh kon Brunei, Brunei Darussalam. Jadi pikir Brunei, nyoe Aceh memang Brunei. Jadi dua boh teuk nyang mulia nanggroe bak mata Allah. Laén bandum ka jeuet keu kafé laknat banmandum. Mi dan ayah sekalian, pakon lôn peugah meunan, nyoe kon ureueng nyang neupeugah teungku beuh, nanggroe. Ureueng saban cit. Igob na i Medina, i Aceh pih leubeh ureueng Medina. Udah kira keu ureueng, nyan tapeugah nanggroe bunoe, ureueng hana teujamin lé geutanyoe. Mi, sabab Aceh na terikat deungon undang-undang perjanjian Ikrar Lampes 1953, istimewa beragama. Maka hana tamong meureukapu keunoe. Aceh hana teumpat meuzina. Aceh hana teumpat jép minuman keras. Aceh hana diskotik dan sebagainya. Brunei hana, nanggroe laén di mana negara tempat melonte na, tempat minuman keras na, tempat berdansa na, tempat telanjang na, dumpeue na. Seluruh donya. Uroe jih geupeugah lé nèk geutanyoe di Arab hana asèe geupeugah. Geupeugah lé nèk keu jameun di Arab hana asèe. Uroe nyoe raja Arab ka jeuet keu asèe. Teuma meunyoe raja ka jeuet keu asèe, rakyat jih han jeuet keu bui jih neupeugah. Nyoe raja Arab nyoe ka jeuet keu asèe, pakon lôn peugah meunan? Droeneuh mak nyoe wawasan lôn peugah bacut, nyang keujeuet Islam sedang tidak baik-baik saja. Uroe jih kon awak Timur Tengah ijak meuzina keunoe u Jakarta, u Puncak Bogor, u Jawa Barat ijak. Sithon tiga awaknyan jak keunan. Trok keunan kana dara barô, kana ureueng peunikah, kana keuchik, kana kadi, kana wali jinan. Dara barô aneuk gob, wali pih kon jih. Meukayi saksi aju. Awaknyan ikheun watèe kawin nikah, kawin kontrak, nikah mut'ah. Jadi ijak meuzina sithon tiga awak Timur Tengah mamandum keunan. Kon mamandum hideh ureueng nyang jak meuzina. Keunan, keunan ijak mandum. Uroe nyoe hana payah jak lé keunoe awaknyan. Nyoe uroe nyoe. Aneuk Raja Salman, putra mahkota, uroe nyoe di Arab ka ipeugöt teumpat meuzina. Nyoe ureueng Aceh geujak keudeh jak meuzina, jak hana payah bak inong, na inong keudeh. Awaknyan teumpat tari telanjang ka ipeugöt. Teumpat lahé Tuan Khadijah ka ipeugöt WC. Rumoh lahé teumpat Tuan Khadijah, rumoh lahé Nabi Muhammad ka ipeugöt hotel. Situs-situs Islam ka jibongkar banmandum, 2030 nyoe Arab Saudi beujeuet keu Eropah baru, bebas sebebas-bebasnya. Ma meunyoe di Arab ka meunan, pat lom nanggroe laén nyang göt, neupeugah that. Nyang keujeuet bak Allah nyang göt nyoe teuk saboh treuk ngon Darussalam, ngon Brunei Darussalam. Maka dia perlu tapertahankan sebenar jih. Sebab mi dan sekalian, lôn peugah bak droeneuh, nyoe jinoe Yahudi telah berjalan, atra nyang geupeugah lé Allah, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Hana seunang Yahudi dan Nasrani sigohlom tanyoe peugah pernyataan teubiet lam agama tanyoe, tamong lam agama jih. Nyoe Nabi Tuhan tukang peugah. Yahudi pih Yahudi Tuhan, agama pih agama Tuhan. Man keupeue Tuhan geupeulahé Yahudi untuk reuloh agama? Keupeue reuloh agama? Meuhana reuloh agama, hana beutôi Tuhan. Mesti hana Yahudi reuloh agama. Nyang ka geupeugah lam Quran Tuhan pun takheun. Oh, Quran Tuhan, hana goe. Jadi maka geupeugah Yahudi lé Allah untuk reuloh agama, ngat peubeutôi haba geuhnyan. Ngat jeuet tabaca sadaqallahul azim. Maha benar Allah ka nyata. Watée ka nyata uroe nyoe atra Tuhan peugah, peue atra harôh tapeubuet lé geutanyoe? Tuhan geupeuingat geutanyoe mak ngon ayat nyang laén, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia nyang meuiman, peuseulamatkan aneuk kah, peurumoh kah, keuluwarga kah daripada perbuatan Yahudi apui nuraka. Nyoe ka lheueh geupeuingat, tapi na cit peugah, ka siap nyoe. Tetapi ngon aneuk hana, até maté lagée nyoe. Berlaku udeb setelah maté. Nyang keujeuet mi dan sekalian, uroe nyoe Yahudi dua boh sayeuep. Nyoe seluruh donya ka ipeurja, bèk pike Indonesia mantong, Indonesia hai jeuet beurangkaho, sabab ramé ureueng Islam. Jadi Indonesia tugaih jih jipeupake di dalam nanggroe Indonesia, Islam ngon Islam jipeupeu. Meunyoe awaknyan hai keu Islam sabab teuga di Indonesia. Maka barosa jibeudôh Menteri Asèe, Menteri Agama, nyang jipeugah ureueng bang suara asèe, keuneuk jipeugah ureueng, barosa ka jiundang lom lé bu nyan ulama Katolik. Mi dan sekalian, Yesus Kristus nyan pendeta Katolik, ulama terbesar di dunia. Jih jiusul keu Indonesia, pemerintah Indonesia harus dipeugét undang-undang LGBT. Usulan jih di Indonesia dipeugét lé pemerintah undang-undang LGBT. Thôn nyang ka lheueh ijak perwakilan LGBT keu Indonesia dari Amerika. Neuteupeue LGBT droe-droe nyoe mak? Hana. Dua uroe teuk Indonesia nyoe jeuet meukawen inong ngon inong. Jeuet meunikah agam ngon agam. Akan dipeugét. Limong boh partai politik di parlemen sudah masuk. Di Indonesia nyoe na partai politik limong boh nyang setuju peugét undang-undang LGBT. Nyoe ka abéh lé awak lé, peue lé dum. Udah peugah nyoe haba lucu, udah peugah ngon keuhing, hing, ngon bieng, ngon keuhing, murah. Udah meulagu-lagu, kira beda peugah haba nyang beutôi keu aneuk nyoe kiban. Sabab lôn mi meunoe lôn peugah, jameun ka lôn hana lôn peugah haba laén. Lôn peugah nyang na, maka lôn masa Soeharto idrop ipok. Wah nyang na lôn peugah, hanjeuet lôn peugah nyang hana-hana. Oh, tapeugah bak ureueng peureuséh lagèe taduek geunteuek bak pungo leumo. Padahai peureulèe nyang tapeugah nyoe keu aneuk teuteungoh bèk jikoh takue di sabu-sabu jinoe neupreh dua ratus nyoe, aneuk di jikoh takue droe di mandum ilakèe pèng. Di Jakarta, di Medan ka meuseuk, sipak asai jipoh mai cok pèng ngon sabu-sabu. Peue neupiké hana sabu-sabu di Aceh? Di Samalanga leupah raya pesantren, pèng sabu-sabu lam warong kupi, nyang kiban. Ya peugah lé ureueng mai Samalanga ubé raya pesantren, na sabu-sabu cit sana. Meunyoe lagèe nyan neupeugah di Abu Lahab kan di Arab lahé. Bak droe di inoe. Ma Abu Lahab idéh lahé bak lahé Nabi Muhammad, Abu Lahab nyan. Mampu dia peugah Samalanga sabu-sabu. Jadi hana meucé sabu-sabu nyan ni. Rata sagoe itamong ngon u Aceh gohlom merajalela that, mantong na adat, mantong iteupeu ma, neupreh dua uroe teuk. Nyang memang hana galak ni agama neupreh. Koh takue ngon saboh-saboh icok pèng, icok pèng bloe sabu-sabu. Hai peugah dah sabu-sabu mi. Sabab meunoe lôn peugah ilôn. Nyai Samalanga ka lôn kupi wak pèng, dan lôn man jeuet teuka sabu-sabu peugah jeuet. Maka ayo. Idrop lé polisi, bah idrop. Idrop lé polisi, ijok bak jaksa, itulak bak hakim, isak lam penjara. Óh trok lam penjara, isideh jeuet keureuja sama peugah pabrik. Nyan ka mangat nyoe sabu-sabu. Nyai kirém pèng keu ma ngon peurumoh miliar-miliar lam penjara. Sabu-sabu, sabu-sabu. Mi dan sekalian, ipeugah lé Cina, meunyoe asai mantong pajoh ék, Indonesia nyoe urusan mantong mangat, keucuali asai ka glak ék. Oh, jinoe hai tueng pèng, kiban hai tueng pèng, cit mita pèng. Hana cara, hana keunong cara hai tueng. Tabeudôh tamè neugara tu lam lôn, tok keudeh imam bak punggong lé aneuk agam. Ada ai tatrom, tatrom. Padahai bak punggong imam pun beungèh, pun na keunong punggong meulapék ngon luweue bak imam keudeh jih. Beungèh di yak malam kawa ureueng hana keunong cara. Meunyoe keunong cara, kato-kato tabloe, tayue le aneuk dua jih di malam. Hana tueng pèng hana keunong cara. Meunyoe keunong cara, bagi-bagi dua ngon awaknyan, awaknyan nyang peureulèe pèng. Meureutôh droe polisi ka ipecat gara-gara sabu-sabu. Teddy Minahasa dua bintang Kapolda Jawa Barat ipecat gara-gara sabu-sabu. Hakim barô idrop malam barô hakim. Awak agam aneuk DPR, aneuk DPR rayeuk di Jakarta, DPR aneuk ureueng besar di Jakarta. Igileng cewek, ipoh cewek sampai maté, igileng lam moto. Iponis lé hakim, bebas. Hana terbukti dia bersalah. Pakon? Ibi pèng 5 miliar. Nyan peugah droe lah hakim, hakim waki Tuhan, waki bui. Keunan peugah sering waki Tuhan, ya, Tuhan maaf. Nyang keujeuet, neukalon limong droe ureueng, polisi, jaksa, hakim, penjara, pengacara. Nyoe limong droe, gak, baru gak. Nyan iboh nan pengacara. Salah baca. P E N G, peng. Ukeue peugét acara, peng acara. Meunyoe na peng na acara. Nyang salah baca, kita baca hakim. Pane hakim kita baca? H A K, hak. Ikeue peugét I N, haim tu. Nah, hanjeuet dak meudawa nyan. Tu itu boleh 13 thon, kalau 13 thon, hana teunang jauh laén. Dak meudawa keunan haim tu. Ata iboh nan jih sesuai KUHP. Kasih uang habis perkara. Ka ngon peng urusan. Meunyoe geutanyoe gasien, tameudawa ngon ureueng kaya, beuthat beuji salah jih hana salah. Peng. Nyang keujeuet mi cocok deungon ka iboh. Iboh nan kepala desa. Ubena desa lam gampông nyang kaya ulèe. Meunyoe beutôi, geupeubuet, meuhana beutôi lé kepala desa lôn. Ka kepala dosa, ubena dosa, oh, oke. Ai lôn rubui, peugah tokoh masyarakat, dia ka cukup papai, peugah. Tokoh masyarakat, tokoh bahasa Indonesia, peungeut bahasa Aceh, tukang peungeut masyarakat. Meuhana beutôi iboh. Maka cocok iboh nan. Jadi sesuai ureueng boh nan nyoe lam, geuboh nan keudè-keudè Brunei di lagèe Padang Tiji geupeugah peuka ureueng lata. Lôn nyang pok keujeuet keu Padang Tiji. Meunoe teungku ipeugah, na nyang meukat leumo keunoe jameun-jameun ureueng jih ka geutapak bak leumo, bak padang biar meukat leumo keunan. Leumo bak padang hana lagoe ka seupôt, yue tarek yue puwoe, tarek bak nini keu padang jak u likot. Keu lewat padang tarek lah bak kareh. Tarek bak kareh bak padang tarek beuteuga. Di aneuk miet hanjeuet bak padang, tarek lah bak kareh, bak padang. Itiek taloe-taloe aneuk miet, keu tali ko jak trang bak kareh leumo. Ibeudôh leumo itrong-trong padang meuteujieng di keudeh, iboh nan padang teujieng padang jipak leumo. Aléh nyoe meunan wallahu alam, ilôn peugah peugah. Jadi kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian lôn peugah bak droeneuh, Aceh dua boh teuk nyang gèt. Jadi Yahudi uroe nyoe ka jiteueng sayeuep bak dua boh. Indonesia han jeuet karat karena ramé ureueng Islam, maka dihadu di dalam dipeuleueh Islam-Islam. Diundang ulama Vatikan, ulama Katolik, pendeta Katolik terbesar di dunia, yang undang menteri asai, menteri agama. Nyang menteri agama nyan dipecat menteri agama Fachrurrazi lé Jokowi. Iboh menteri nyan, menteri Yahudi nyan. Yahudi, Jokowi pangkat dipecat menteri agama, menteri Fachrurrazi ureueng Padang. Lahé di Aceh, rayeuk di Aceh, sikula di Banda Aceh, tamong teuntara di Aceh, jeuet keu panglima juga di Banda Aceh. Jadi, ipakèk lé Jokowi keu menteri agama. Watèe neububar FPI, Front Pembela Islam nyang po Habibuddin, itham lé Menteri Agama Fachrurrazi, bèk tareuleuh, bèk tacabut surat izin, tabina mantong. Hai deungoe Jokowi, ipecat jih, ipakèk Menteri Yahudi. Nyoe ngon Yahudi meunoe, abang jih ketua PBNU, ngon Yahudi surong poi jak keudeh, Presiden Israel. Ureueng nyan yue jak anggota limong droe ketua PBNU yue jak keudeh. Terbongkar rahasia, ipeugah jak keudroe. Ineuk cetak kader ulama di dalam Masjid Istiqlal, narasumber Yahudi pakai. Nyan nibak jipeugah that. Nyang keujeuet Masjid Istiqlal nyoe jantong hati umat Islam. Diundang asai nyan baroesa keunoe disambut dengan pengajian Al-Quran di dalam masjid. Hana soe berbicara meusidroe. Padahai gereja katedral nyan leubeh toe ngon masjid nyan, pakon han keunan disambut asai nyan keupeue lam masjid. Jihina umat Islam uroe nyoe. Kaum muslimin berbahagia, ibeudôh imam besar, icôm jaroe, com keuneng, mita beurkah. Padahai kafé asai nyan hana lé beurkah bak jih, kon Abu Kuta Krueng nyan. Nyan ban jipeulaku. Ibeudôh Menteri P&K Ahmadi A. Karim nyang ipeugah lé jih 2036 singoh bèk na lé kurikulum agama di sekolah. Ibèe aneuk bak lahé, ya cok beurkah. Ini wajar Kristen. Kenapa orang Islam tinggal diam? Ci peugah. Oh nyan ketua BPIP, Badan Ideologi Pembicaraan Pancasila. Jih rektor Universitas Islam di Jakarta. Kemudian ipeudong pesantren, dibina tarekat, ureueng jauh cukup mengerti dengan agama. Ipakèk lé Jokowi untuk BPIP, pakai, pakai. Yang pertama, dia berani mengatakan tidak boleh pakai jilbab waktu peringatan Sang Merah Putih. Yang kedua, jikheun musuh negara agama. Ureueng-ureueng Islam ureueng jihadu sesama sama Islam. Nyan watèe peugah ureueng bang suara asèe, bèk kon pike hana beungèh ureueng, di Aceh. Di Aceh, di Aceh pané teuma, di Aceh ya pada peugah bunoe cit. Tapi keudroe-droe dah. Ureueng Aceh nyan keunoe hai leumbô, hai leumbô yum nyang keunyan. Nyan sabe keudroe-droe hana leubeh kureueng. Nyan watèe gempa Pidie Jaya ureueng nyan jak moto uroe rumoh lôn, pat jai moto. Keuneuk teupèh Honda ngon moto, ipi cro lé awak Honda. Amé Honda ulok-ulok, hana katri awak kamoe, hana katri kamoe awak kah. Mé Honda ulok-ulok, hana katri kamoe awak kah. Peue basa ibakat. Meunyoe lahé bak ma jih agam ngon awak nyan, pakah hai meuleu barokon keupui plueng, ci peugah. Sabe keudroe-droe hana leubeh kureueng. Nyang keujeuet keudéh ureueng Aceh le that ureueng kalon peuleumah cara, peuleumah beuhe bak ureueng inong, peuleumah cara, peuleumah cara bak ureueng buta. Gampông lôn ipoh aneuk kamoe lé beuleumah teulah igoe. Igoe bapak iki lé ipoh lé apa? Soe poh kah ci peugah. Lôn adoe ayah piah poh yatim, soe peugah ci poh. Ci peugah soe poh, ci peugah soe poh. Ilôn ipoh lah apa? Ilôn ipoh, ilôn ipoh. Soe poh ci peugah keuneuk ajieb darah bak ayah poh aneuk nyan, soe poh ci peugah. Ilôn tanpa kulét beurumoh apa? Oh, nyan salah droe keuh. Su-su haloh watèe trok bak nyan. Nyan sifeuet ureueng Aceh kalon meunyoe kon. Nyan sabe keudroe-droe ugoh keudéh lagèe ka, lagèe asèe deuk. Tengok kok kan dia. Pakon han sabe keudroe-droe tameujroh-jroh. Maka Jakarta uroe jih yo keu Aceh pajan masa watèe bersatu rakyat ngon GAM. Aceh bersatu rakyat ngon GAM, geuboh teukeujot Jakarta. Uroe nyoe GAM ka bicah lapan, rakyat bicah 20, ukiek bungong dah mantong Aceh. Pakon han tasadari nyang bèk talét tageureutak-geureutak ureueng gampông. Bèk beungèh watèe lôn peugah. Mi dan sekalian, hadirin nyang ulôn tuan muliakan. Geutanyoe bèk lé cara-cara nyoe, sabe keudroe-droe tameujroh-jroh, kiban cara. Bijaksana geutanyoe cara keureuja. Bèk sampai beungèh ureueng keu geutanyoe. Nyoe gara-gara beungèh ureueng lôn maka lôn tarasa. Ayo bandum meugeutah, bandum keunong droe. Malah ada ureueng kan dia ureueng Aceh, paléh akai. Baleuh damé ureueng nyan geuduek meujaga peugah ikèe, 32 thon konflik Aceh. Bèk ilèe keunong paleuet maka tempe hana ibri. Nyan rata-rata keudè kupi nyang beubeda. Jangankan keunong paleuet ikèe 32 thon konflik ka tempe hana ibri. Bangga. Hana trép kemudian itu nyoe ban Aceh. Ijak u gampông. Lheueh Pak Geuchik masyarakat Aceh, maka datang ureueng nyang korban kopi, itu Bapak Geuchik lewat agama Aceh. Ibi pengumuman lagi sih. Nyang dalam mugrek nyang ka trok meulasa. Ikeue keuchik geuduek geutarek ju palue nyan, hai Pak Geuchik ikèe. Keunong ipeutu awaknyan meutai itam. Nyang barosa meuKTP nyang hai peurintah. Mbai lé bi seudeukah bacut ka awak nyang dapat. Ka cukôp paléh. Watèe karu nyan hana, lahé thôn 90. Thôn 95 lahé, 2006 ka jeuet keu GAM, ka jeuet panglima sagoe. Nyoe kebanyakan terjadi di Aceh. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, bèk lé lagèe nyan geutanyoe. Beudroe, tanyoe cit peula di Jakarta. Beuneupatéh lôn. Seandainya hana ipeula Jakarta, entah ngon singoh mantong susah keu ureueng Aceh. Nyoe ka éh jangkau bandum. Ka éh jangkau. Bèk ilèe ureueng gampông, awak nyoe keudroe-droe ka abéh peugah. Nyoe reutak-reutak ureueng gampông kan. Tanyoe bèk tapaké ngon aneuk, ngon peurumoh di keu aneuk. Hana yo itu tanyoe. Nyang meunan cit nyoe tameuka gob tapeubèe, kiban éh meukan jipeugah, keu meunan mak gob keureuja. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia nyoe hawa Jakarta lagèe nyoe. Kaum mak dan sekalian, meunyoe meunan hai mak keumbali lôn peugah. Jadi, inoe ka hana lé nanggroe nyang gèt keucuali Aceh. Jadi, sayeuep Yahudi dua boh itu. Saboh rot uneuen Amerika, tugaih jih peuanco moral generasi. Nyoe generasi muda nyoe jipeureuloh, droeneuh hana kira. Droeneuh ngon lôn peue kira, waroe teuk ka maté. Ya, nyoe aneuk nyoe nyang teungoh jireuleuh moral lom mandum. Nyoe salah saboh contoh nyang cukup cepat terjadi, kan? Nyoe HP kamera, nyoe lah HP nyoe mak dumpeue na. Peue hawa teucok bui, leumo, keubeue, peue teucok dumpeue na. Geutanyoe i rumoh diah cok leubeue lôb lam kuning. Jangan lé ngon geupeu pakai kuning di mata Jepang. Dan keu bèk deuh nyan bak aneuk limong boh aneuk dara i rumoh. Kan tapakai kuning bacut bèk meurita ata nyan ka meunan takheun bak ureueng. Padahai meunyoe aneuk dara nyoe na ipakai HP nyoe, 24 jeuem iyue atra ayah HP nyoe. Hai kon atra ayah jih atra gob, ma atra gob han saban atra ayah jih, peue atra gob tu meucabeueng lagèe buku, atra ayah jih bulat meudeh di beurata. Nyoe. Nyoe peue hana HP cuba. Awak nyan taéh lam kama, tapeumaté lampu, taéh ngon ma, jih sagoe jih éh HP nyoe bak jaroe. Inonton peue nyang ma ipeubuet, memang kana drama inonton atau laén, maka saban cit ngon buet ma jih. Beda-beda tipis ata nyan, pane na jaran lengkap. Nyoe coba. Maka uroe nyoe mi dan sekalian asoe syurga terjadi persoalan di mana-mana, di pesantren, di sekolah, di mana-mana terjadi. Nyoe penyebab. Nyoe salah saboh contoh lé lôn peugah. Tugas Amerika perusak moral generasi. Nyoe hana lôn peugah habéh, panyang that cerita, hana lôn peugah keu Nabi. Blah wie Cina, saya blah wie. Amerika urusan moral, Cina urusan ekonomi. Nyoe Indonesia, Cina ka Indonesia mantong, donya ka ikuasai ekonomi lé Cina. Nyan di beuleukot pemerintah Indonesia sembilan naga, sikureueng boh Cina kaya di Indonesia. Jadi, uroe nyoe ekonomi Indonesia trok bak manok keumarong jih tukang atur harga. Nyan PKI. Kalimantan Barat 80% inoe jih Cina, polisi Cina, tentara Cina, bupati, wali kota Cina. Nyoe masalah IKN ipinah ibu kota, nyan jih peugah singoh jih tinggai inan. Nyan ubak ipinah jak IKN keunan ujak ibu kota negara u Kalimantan, Jakarta kosong. Aman kosong Jakarta, apartemen, gedung semuanya Cina bloe. Jinoe laôt ka beda Cina duek. Mi dan sekalian, Cina luwa ipeutamong laju dalam, Cina kerja pada dia dilatih latihan militer. Kaum muslimin berbahagia, dipecat tentara Ruslan Buton gara-gara idrop Cina. Watée nyan, watée Covid. Peugah hana peutamong ini, Cina itu laju berdoh-doh keunan lam kapai. Bahasa Inggris lagi, bahasa Indonesia tidak bisa. Jadi bandum ipeutamong Cina. Ekonomi lam jaroe jih, maka ipeugét peureté baroesa saboh, Hary Tanoe, ketua jih soe, Danop, Komandan Operasi Wilayah Batée Iliek, Teungku Saini Teungku Batée. Nyoe hana teunoh pike manusia, peulepeng. Kaum muslimin berbahagia, peureté Hary Tanoe, nyan jih Cina. Meunyoe meunang jih teumeuék bak parlemen, Cina di dalam akan calon droe keu presiden 2020. Meunyoe jih calon presiden meunang, pakon meunang, ureueng péng. Hai péng meuhatur negara awak nyoe. Péng meunurun. Jadi kaum muslimin berbahagia, ekonomi bagian jih uroe nyoe, Cina. Iya tu, ci kalon ekonomi kiban cara udép uroe, ci peugah sa. Ci eu cara udép manusia kiban uroe nyoe. 2035, nyoe meuh 5 juta ka seumayang ka nyoe. 2025 singoh listrik ék, LPG naik, minyeuk ék, jiék segala barang. Uroe nyoe bugureng mantong 10, 12 ribèe. 2005 singoh, anggaran bugureng 18 ngon 20. Iék segala barang. Ekonomi siteungoh maté jinoe ureueng. Leubeh-leubeh di Aceh. Bèk beungèh lôn peugah gasa haba nyoe. Ekonomi ureueng Aceh ka lagèe ureueng meukilah boh. Ureueng meukilah boh, tajeuet urot hai jeuet teun, tajeuet teun hai jeuet urot. Ka meunan ureueng meukilah boh. Nyang keumeunan ekonomi ureueng Aceh ureueng. Hana patéh lôn peugah. Panen capli nyang pat di kulét 4.000 hana lagoe sikilo. Watèe panen, até hana lé capli 30 sikilo. Panen boh tomat baroesa nyang bak pajak sigi 600 hana lagoe sikilo. Até hana lé ka 12.000, ka 8.000 sikilo. Panen bawang nyang pat simpang lhèe, nyang grong-grong, asai ka panen ka 6.000 sikilo bawang. Asai ka na barang di Aceh hana meuhai ba, até hana meuhai. Ka nyoe lé ka ureueng meukilah boh. Nyoe lôn peugah ilèe bèk tapeugah. Nyoe donya ka bèk lah ekonomi. Utang Jakarta uroe nyoe, oh takue. Utang Indonesia, kon Jakarta, droe-droe lôn-lôn. Oh takue utang, 8.700 triliun. Kaum muslimin berbahagia, menteri peugah lé Prabowo, uroe nyan 34, jinoe 108 droe menteri. Saboh moto menteri, 2,9 M harga jih. Bayangkan droe, meuhana ipeuék barang kali nyoe, utang hana ngon tôb. Utang nyoe payah tôb sigoe 800 triliun untuk pokok, 500 triliun untuk bunga. Nyan meunyoe hana ipeuék barang, payah mutang péng laén. Tôb, jadi nyoe ka abéh mutang. Nyang hana ék peugah Jokowi, 14 um zaujan global. Pai tutup urnong. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian, ekonomi lam jaroe Cina uroe nyoe. Watèe piléh presiden baroesa, Ipeugah lé Anies, "Kalau saya terpilih menjadi presiden, saya gratiskan pendidikan sekolah. Free, free, free biaya sekolah." Meunyoe Anies jeuet keu presiden. Ipeugah lé Prabowo, "Kalau saya terpilih presiden, gratis makan siang," gitu. Geupiléh keu jih lé ureueng nyang ada kode ekonomi ka reudah. Jadi kan beunang Prabowo, ni tibu lé Prabowo, bak iya that keudeuk nyoe. Pendidikan hana, bangai, ekonomi ka ancô. Peusikula han lé aneuk, ureueng ka reudah ekonomi, ka bangai. PKI akan jitamong lom keu Indonesia. Nyoe teungoh jikuasai lé jih. Bèk pikir pakriban. Ka bangga inoe PKI, ka ipeugah saya jadi anak PKI. Saya bangga jadi anak PKI. Kan? Makanya tugas Cina di Indonesia, saboh sayap. Sayeuep rot uneuen, tugas Amerika. Menghancurkan moral generasi dengan tidak langsung dikalon keudroe meunyoe kon. Inoe geupeugah lé Allah Taala, uroe untuk istirahat, malam untuk, uroe malam untuk istirahat, uroe untuk kerja. Sehingga bengke Honda teuhah uroe, barokon jinoe teuhah malam untuk bengke Honda. Koh ôk barokon watèe uroe, jinoe malam jak koh ôk. Meu-ueh barokon watèe uroe, jinoe malam meu-ueh. Koh padé barokon uroe, jinoe malam koh padé. Ureueng watèe malam meujaga keureuja, 'oh uroe, nyan poh 3 malam, poh 4 beungoh rata-rata kafe peunoh meuantri Honda mantong. Hana woe rumoh nyan. Poh 4 beungoh sigoe woe. Ban trok woe rumoh, kalon peurumoh ka tiji keudeh sagoe jih ka meukuyen. Aneuk ka teungoh sagoe jih nyan di peurumoh meunyoe geupeutô na pan-pan geuh ka ngieng. Aku geubeudôh nyan, geuh ai laén ju keudroe. Singoh beungoh leupah ngon mija sikula, baru geukeureuja ka malam. Nyan, buet uroe ka geupeubuet malam, buet malam geukeureuja watèe uroe. Nyoe, nyoe keureuja nyoe watèe nyoe. Ka geubalek-balek sebenarnya. Nyoe peutanda mi hana lé harapan teupeu. Mita, pajoh, toh, ma aneuk, limong peukara bak binatang. Bak geutanyoe lagèe nyan cit uroe nyoe, mita, pajoh, toh, ma aneuk. Meunyoe na taibadat leubeh, hana ka hana. Nyang keujeuet geupeugah geutanyoe haiwan naték, binatang, tapi na akal. Kon saban awak jih. Mi dan ayah sekalian, maka lôn peugah bak droeneuh, pakon lôn peusan-peusan beukali-kali bèk neuwoe di Abi Dakwah, geulok Abi Dakwah. Sabab lôn peugah masalah Aceh beu ngon agama. Lôn baca bak makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani, indatu bansa Aceh, berasal dari Baghdad. Meunyoe malam Jumat tabaca surah Waqiah, payah kirém Fatihah nyang tiga trok. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujong jih khususan Syekh Abdul Qadir Jailani, Al-Fatihah. Geupeugah sinan, Aceh nyoe akan jatuh kembali di dalam tangan ulama. Nanggroe Aceh akan geumat lé ulama. Nyang keujeuet nyoe nyang peureulèe lôn peugah bak droeneuh mi. Nanggroe dua boh treuk nyang mulia bak Allah. Maka tacoklah uswah hasanah bak Muhammad cara kerja. Muhammad hana taturi, hana tabeuet. Sabab gah hana taeu, hana taturi. Meunyoe neupeugah taeu taturi, lôn lahé bak ma lôn buta, até neuculok capli lam babah, peue neupajoh teungku capli lôn jaweueb. Pakri tateupeue capli bak ma teuka buta hana taeu capli, hana taeu capli. Watèe tamamah iteubiet sifeuet keueung. Meunyoe tamamah iteubiet sifeuet masén, beumaté teuh hana takheun capli takheun sira. Nyang keujeuet Tuhan geupeugah sifeuet mangat taturi Tuhan. Nabi geupeugah sifeuet mangat taturi Nabi. Pat iduek atra nyan di dalam dua kalimah syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah. Lam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan, wujud, qidam, baqa, mukhalafatul qiyam, wa bina beusih. Lam ilaha nam boh sifeuet Tuhan, sama' sam'un, basar basarun, kalam mutakalimun. Lam kalimah ilah peuet boh sifeuet Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifeuet Tuhan, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Ban tabaca asyhadu an la ilaha illallah, 20 boh sifeuet Tuhan terkandung di dalam jih. Mustahil 20, harôh saboh jeuet beudosa. Tasambong bak asyhadu anna Rasulullah, peuet boh sifeuet Nabi. Wajéb mustahil peuet boh jeuet lapan, harôh saboh jeuet sikureueng. Sikureueng bak Nabi, 41 bak Allah. Geupeusapat dua, geukheun iktikeuet 50 atau aqaidul iman. Nyan keuh inan iteubiet geupeugah kitab lé ulama, Awaluddin Ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Jangankan Allah taturi, Nabi Muhammad gohlom taturi. Ci neukira tingkat mana bodoh di antara Islam. Nabi pun gohlom taturi. Nyang keujeuet watèe lôn ajak Umi nyoe kon tujuan lôn keu laén. Sijeuem neuduek lam majlis taklim, saban lagèe ibadat sunat 1000 thôn. Maté teusingoh beungoh. Nyan ureueng keu kiamat teuingat gata. Ka imuprang lé Palestina, ka ipoh lé Israel, keuneuk kiamat donya. Ka beureutoh gunong 12, keuneuk kiamat donya. Ujeuen hana itoh ka teuka ka jithon, nyan keu tanda keuneuk kiamat donya. Keu kiamat donya teuingat keu, keu maté, limong mana geupike. Lôn tanyong bak droeneuh, soe awai kiamat ngon maté, na cit peugah. Awai kiamat, awai maté, cit peugah. Awai maté, bang puji keu maté, na teuingat keu kiamat teuingat. Putra kan peusen. Wajéb iman dum geutanyoe akan Nabi, wajéb patéh peue nyang neukheun uleh Nabi. Miseue neupeugah azeub kubu disie kafé ureueng maksiet nyan tan taubat maté jahé. Miseue neupeugah uroe kiamat dudoe teuka, nyan keuh uroe keusudahan haru-hara. Buleuen di langét pih gulana bintang meuhambo langét meuguncang bumoe meulingang meuhubo-hubo. Suroh Tuhan Israfil sangkaikala bak watèe nyan langét ngon bumoe ka lheueh meunoe ka neusimpan. Lamma khalaqallahu samawati wal ardh, setelah Allah geucipta langét, geucipta langét dan bumoe, khalaqa surah mali suri, geupeugah saboh surneh ihda asyrata dairatan. Geujok bak malaikat yue sangkaikala kiamat. Hana payah neupike lé droe. Nyang neupike keu maté, meunan maté, meunan geuboh lam kafan, geuculok lam kubu. Nyan kon alam kubu nyang geusak droe nyan kon. Nyang geusak droe nyan kon alam kubu, nyan kuburan, geutanom bèk khèh bak jauh lé abée. Nyang alam kon inan. Nyan cit keukueh nyan tuliong tinggai, hana sapeue tinggai dalam nyan. Bèk geupike lé ureueng keunan, nyan keunan teumpat simpanan bèk jak pajoh lé binatang buas bèk khèh. Nyang alam barzakh, alam kubur ka hinan dan nyang hana maté. Pindah teumpat. Mi dan sekalian, ya ayyuhalladzi, geupeugah geutanyoe hana maté karena geutanyoe pindah teumpat dari sulbiyah geupindah keu rahimah, dari rahimah geupeugah geupindah u alam donya, alam bainah pindah u alam mahsyar, alam baka, alam kubur, alam barzakh, alam barzakh u alam mahsyar, alam mahsyar alam baka, geupindah teumpat. Mi dan ayah sekalian asoe syurga, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum. Hana ka pike lé kah kan Tuhan, kiban geupeugah kah, geupeuudeb kah. Summa yumitukum, geupeumaté kah dudoe. Kemudian, summa yuhyikum, geupeuudeb lom. Summa ilaihi turja'un, geuwoe keudeh di hadapan Tuhan. Nyan kiban cara. Mi dan ayah sekalian, watèe saat geublang-blang pada masa singoh geugumpol lé malaikat, sijingkai mata uroe di ateueh droe ateueh talah. Nyan hana lagot bodyguard inan, hana lagot penjilat inan, pengawal hana lagot. Oh takue reuôh ka meulangue-langue sijingkai mata uroe di ateueh droe teuh. Tho trok keunan. Hana laén syufaat Nabi Muhammad. Deungon syufaat Nabi, rahmat tateumeung, rahmat tateumeung lam pada masa. Maka peue kheun Nabi bak hadis, "Man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Beurangkasoe ipeurayeuk uroe lahé lôn, na kheueh nyang meuberikan syufaat di yaumil qiyamah singoh. Uroe nyoe jipeugah ureueng seumat, khauri maulud bid'ah, ini dan itu. Siapa ingat lahé Nabi kiban muphom. Sedangkan Abu Lahab mantong geusambot keulahiran Nabi, geupeumeurdeka saboh lamiet, seunang deungon lahé Nabi. Nyan Abu Lahab geupeumeurdeka lamiet, geusambot keulahiran lahé Nabi, gobnyan hana azeub kubu setiap malam Senin. Nyan Abu Lahab pulang geutanyoe. Nyang keujeuet ni lôn peugah, mari lôn peukeunal Muhammad. Muhammad ayah keu Abdullah. Geuboh nan Abdullah pakon han piléh Abu Lahab mantong yah Nabi. Atau geuboh Hamzah, Abu Lahab kafé. Cok Hamzah mantong nyang Islam. Pakon geupiléh lé Tuhan Gusti Allah, Gusti Abdullah. Ma geupeuminang cit, ibeudôh Fatimah ya pinang Abdullah, ureueng kaya, ureueng malém lom. Fatimah Syam. Pakon geutulak lé Abdul Muthalib. Pakon harôh geucok Aminah keu ma, pakon nyang geujok lé Allah Taala. Bandum na usuluddin, uswah hasanah keupada geutanyoe, contoh. Abdullah hamba Allah. Yah Nabi. Amanah teupeurcaya ma Nabi. Watèe maté droeneuh singoh geutanom geujak teungku ibong hana geuhôi hai Fatimah binti Fulan hana. Ureueng inong geuhôi lé teungku watèe talkin, "Ya amatallah," geuhôi. Meunyoe lôn ureueng agam maté hana geuhôi hai Muhammad Qasim bin Sulaiman hana. "Ya Abdallah," geuhôi teungku ibong bak talkin manyét. Pakon han geuhôi nan? Abdullah, hamba Allah, amanah, teupeurcaya. Abd Abdullah yah Nabi. Amanah ma Nabi. Pakon geubri nan amanah? Nyoe na ikab lam akal, ilmu harus masuk akal. Neupeudalam mata nyoe. Lahé tanyoe bak ma teuh jameun ngon dukon gampông, ngon bidan gampông. Lheueh beusi geujok bak yah teuh. Geuazan atau geukamat. Geugusuk ulée ma teungoh meuungkab-ungkab nyan. Ma teungoh balek lahé nyoe teungoh meuungkab-ungkab su hék. Nyoe tajaga beugét teunyak lagak ganteng putéh gleh ruméh keudeh. Tapeulara beugét amanah Allah, beumalem, beukaya, beurôh asoe syeuruga. Nyan kon amanah Allah keuh, ka hana kheun nyan amanah Allah. Nyang keujeuet droeneuh nyoe mi ureuëng geupeucaya lé Allah, maka geubunoe amanah. Terpercaya bak droe. Peue geupeucaya? Aneuëk nyang lahé geupeucaya bak droe lé Allah, geujok droeneuh. Bak droeneuh geupeutimang aneuëk nyan. Maka geuboh nan ureuëng inong amanah kepercayaan Tuhan. Terpercaya bak droe. Meunyoe Tuhan Maha Tahu, meunyoe geujok aneuëk bak ureuëng agam, han udeb aneuëk nyan saboh. Ureuëng agam, nyan bak ureuëng agam neutés, hai teuma udeb aneuëk manyak. Hana patéh. Ureuëng inong meunyoe jiklik aneuëk, ganyang-ganyang geuklik. Tapi ureuëng agam neuboh layeue neujak droe lam lôn, jaga siat, leupah droe neuklik aju, geuyok-yok dua gata. Pula kata ku matu saya tidak kan tadi. Ureuëng agam hana galak keu aneuëk. Maté lakoe tinggai droe, aneuëk lhée boh. Iteumeung jak sikula nyan, iteumeung jak beuet, iteumeung jak sikula, iteumeung beuet, iteumeung sôk bajée ngon droe. Tapi meunyoe maté droe tinggai lakoe neuh, na aneuëk lhée boh, lôn jamin lé lôn, aneuëk nyan meugam. Hana teumeung peurumoh nyan itu agam. Sabab sifeuet ureuëng agam nyoe hana lé peurumoh, nyan lagée kaméng lalok ka putôh taloe. Asai peuet seupôt seugoe lagée aneuëk amplam leumo li. Honda Vario atau Honda Fit beudôh udeb jak keudeh u lam lôn. Pat nyan na nyang balée muka ranup, nyan keuh na meusangkot droe. Poh 5 seupôt geuwoe, poh 5 beungoh, poh 4 beungoh geuwoe. Han meuglam nyan keuh peugah. Nyang keujeuet Allah geujok aneuëk bak ureuëng inong geuboh nan amanah. Hamba Allah, yah Nabi Abdullah. Amanah ma Nabi terpercaya. Nyoe neucok nyoe. Bék sia-sia. Hana pih hana peue lôn peugah-peugah, hana neupatéh pih jeuet. Sabab lôn peugah, pane na ureuëng patéh, ureuëng meukat ubat. Ilôn nyang pernah jina bak YouTube peugah ureuëng patéh meukat ubat. Meukat ubat ureuëng keudeh peugah agama, nyang deupue kan. Lôn abeuet hana peugah bak YouTube. Ha, hana lôn meudawa, lôn peugah aju hana peue. Hana lôn abeuet bak maji, bak ureuëng laén keunan. Ya. Sabab lôn jina karena lôn meukat ubat, peugah aju hana masalah. Ya, hana peue-peue nyan. Tiap meudawa pun meudawa teuma. Ha, tameudawa ngon ureuëng bangai, teuma dalu. Hana patéh cit meudawa politik ngon awak tanyoe. Lakée tu bak ulée jih hana muphom. Nyoe ngon Jakarta meudawa politik, jinonton di YouTube, tonton TV. Cit kalon awak politik meudawa Jakarta, hu buleuen, asai dimeuleu. Habéh acara, umat jaroe meuwawa keng-keng nyai gob. Geutanyoe ka abagah sejak sikula politik. Tanyoe ureuëng Aceh politik, keu buru lareh, hati-hati along beurahô bak plueng-plueng. Jadi, mana peugah keu politik, dua gata awak ni jumpa jauh, lakée, ni, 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 ni. Nah, jadi, baik tameudawa ngon ureuëng bangai, nyang mana ureuëng sapi, bukan peugah lôn peugah, ya. Jadi, ya peugah lôn hana peugah ka hana. Ita nyang Aceh nyang hana tabeuet, hana peue inoe. Bék kajak bak dayah nyan, bék ka keu bék. Kajak bak meulasah mantong siminggu tiga, sijeuem. Ka deungoe surah mantong. Sithon kajak, lôn jamin ka teupeue keu agama. Jeuet ka peugah. Pat ham nyang leubeh nyang Aceh na majelis taklim cit malam siminggu sigoe. Tanyong Samalanga. Pesantren Samalanga nyan meu'ah lôn peugah keu aneuk tahu laén aneuk tahu ilong nyang tuboh Haji Hanafiah. Geupeukawen aneuk ngon almarhum Abon Azib di Labuan Haji, Abon Haji. Awa Abon Azib Labuan Haji almarhum meukawen. Aneuk Abon Azib meukawen ngon Wali Hasanun, Abu Budi. Waled Nun Samalanga geumeukawen ngon Gurée Jalai. Gurée Jalai apa lôn ilong Gubernur Aiman. Tu Bulkaini Banda Aceh ketua Taliban, jinoe ketua PAS, pimpinan dayah aneuk yatim di Lueng Bata. Aneuk keumulông nyan. Ayah Cetro Pak Ikromane meuribée droe murit. Kena pertemuan ulama pasti na ayah Cetro. Nyoe gohlom teubiet haba lam Cetro gohlom putôh hukum. Meunan lah kira-kira. Nyan meuribée droe murit bak nyan, mak nyan alo. Lôn mantong lam keuluwarga Abdul Muthalib, beudah beulông Abu Lahab. Lé ya peugah, lé peugah ju aneuk ku kana lôn gasien. Jihina, dia gasien jihina mi bék. Kan masalah meukat ubat. Nyang lôn jak keudeh Malaya, lôn jak u Jakarta, peugah ku watèe meukat ubat, trok keudeh lakèe meuah, lakèe meuah, trok buka, buka, trok buka ubat. Peue masalah, mak? Anggapan ureueng gampông ureueng meukat ubat nyoe hina. Hana hina mi meukat ubat. Meunyoe neupeugah ureueng meukat ubat hina, dokto pun meukat, mampli. Kan ubat cinta. Jadi nyang hina kon buet, bèk salah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Lôn peujeuet kah, lôn bi buet kah, buet Tuhan bi. Nyang hina kon masalah buet, lôn gasien ni. Gasien, tanyoe gasien hina bak ureueng dalam gampông meunan. Mak, dalam gampông ureueng gasien hana hina lé ureueng. Tapi leubeh kaya, bak 10, nomor 10, nyang nomor 8, dah rai sudah hai sama. Nyang kaya gasien leubeh gasien, padahai ureueng gasien beuna lam gampông, nyan ladang ureueng kaya, tempat bercocok tanam geuhnyan deungon ureueng akhirat. Benci ureueng gasien. Dihina ureueng gasien. Aneuk neuboh nan Abdullah, nyang hana pèng jak u Lamlo teuseupôt, nyan kon Abdullah, yo idola. Até tuha, Nek Lah. Geuboh nan lé mak Ismail, jak u sikula teuseupôt, Imael, até tuha, Nek El. Peudong honda barô nyan jaga, teupeu ureueng keu peudong honda jak nyan. Geutôi ureueng jép kupi, atra Imael nyan mau. Susu geuh. Tapi meunyoe Lamborghini tapuwoe tapeudai keu meuseujid, até mugreb meujangak-jangak ureueng. That dari moto han dang 3,5 M tapuwoe. Ai buka pintoe, meujungka lagèe sayeuep-sayeuep. Super moto han dang kalon. Geujaweueb lé Teungku Imum lheueh seumayang, atra Syekh Ismail Mauni. Teungku, tata jeuet droe mama kheureueng lengkap. Nyan wak na pèng, nyan keuh hina-hina lom bak gasien. Mi lôn peugah bak droeneuh, nyoe neupatéh bijéh hana pih hana peue. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Nyan bak geuhnyan, bak tanyoe teuh, sedangkan nyan uswah hasanah. Kaum muslimin berbahagia, geutanyoe geutuntut lé Allah mamandum, hai, teuseurah, tapi Allah geutuntut geutanyoe beujeuet keu hamba Allah nyang terpercaya. Geutanyoe tapeugah droe teuh hamba Allah, Allah hana kira lom. Nyoe makhluk Allah teungku nyang geuh. Nyoe makhluk cocok ngon hamba gohlom. 24 jeuem sidroe teumalam, 15 menit sagai tapeutroe ngon Allah. Nyang 29 treuk nyan meuteudong. Jadi mi hamba Allah nyang terpercaya, nyoe geutanyoe. Geutuntut lé Allah beujeuet keu hamba Allah nyang terpercaya. Meunyoe ka jeuet geutanyoe keu hamba Allah nyang terpercaya, dapat melahirkan sifat Muhammad. Nyang ka sifat Muhammad, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe lahé bak hamba Allah nyang terpercaya. Nyoe ngon nyoe modal Rasulullah geuperjuangkan Islam. Jeuet keu peumimpin modal nyoe ipakée. Sadak, ibalek ngon munafék. Nyoe peumimpin nyoe munafék. Gak meunan, huköm meunan. Nyang keuh politik bék paké-paké. Politik bloe 1000, bayeue 60.000. Him mie peubeudoh asée. Bloe lhée na bit-bit nam lhée. Nyan politik. Politik peugah mai, peubuet mai ka lagée peugah. Munafék. Kon ngon sadak ipeubuet. Nyoe Nabi ngon sadak pertama, beuna. Jadi nyoe meunyoe hana, meunyoe hamba Allah nyoe hana bak ureueng nyan. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh. Geutanyoe watée mugreb, subhanallah, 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 subhanallah. Keupeue subhanallah? Maha suci Allah. Bék lé takheun. Bék lé neukheun meusidroe droe maha suci Allah. Peue hana suci teuma Allah? Suci, meunyoe suci keupeue tasurat nyang beureutoh mingi watée mugreb? Subhanallah, maha suci Allah. Bék lé takheun keu Allah nyan maha suci, gobnyan suci. Keupeue takheun? Takheun keu gobnyan subhanallah, maha suci Allah. Tanyoe tukang kheun nyoe, beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet teuh. Barô takheun keu gobnyan 'oh mugreb, subhanallah, subhanallah. Ureueng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukorok parek, nyan kiban. Lagée meutuléh Quran ateueh kulét bui, kon Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Ibadat ngon Allah ni ubé boh manoe jeuet. Ie saboh blang, ie seumayang saboh tima. Tapi geuteurimong ibadat lé Allah. Beugeuteurimong kiban cara. Nyoe tabicarakan pahala seumayang, pahala seumayang jamaah 27 derajat. Tajamaah. Beutôi. Nabi hantom pernah tinggai jamaah. Tapi ngon soe tajamaah hana pahala 27. Nyoe peugah hana tapeugah-peugah. Ngon soe. Ngon soe taseumayang salat jamaah 27 mantong? Ngon teungku imum, meuhana teungku imum cit hana jamaah. Teungku imum nyan pakriban, nyang malém, nyang lé hafai Quran, nyang paséh baca, nyan syarat ngon rukon ka jeuet geuh nyan keu teungku imum. Beuna phala 27 ata seutôt nyan kiban teungku imum nyan. Peuet boh sifeuet payah geupakai lé teungku imum, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian teungku imum hari-hari. Geubah, ujub, teumeu'ah, ria, teukabô, hasut, dengki, sombong, bèk na bak diri teungku imum, barô na phala 27. Nyoe sombong gohlom gadôh. Ria wak gak su, ria gak su bunoe. Ban gak su ria, ria gohlom iplueng. Tamak leubeh bak meuruwa, mampak bala 27, ipeugah. Jadi nyoe nyang peureulèe peugöt, ié saboh blang, ié seumayang saboh tima. Mak, droeneuh tamong syeuruga cukôp mangat, han saban ngon ureueng agam. Ureueng inong meunyoe tamong syeuruga, nyang peurtama seumayang teupat watèe ibadat göt. Nyang keudua, mak lôn peugah bak droeneuh, lisan babah neujaga, até bèk meukurok parék keu syedara keu sekitar. Ngon gob bèk beungéh, até beugöt, lidah jaga, ibadat teupat watèe, até beugöt, lidah jaga, khadam suami beutôi dalam Islam. Maté neuh asoe syeuruga. Han saban ngon ureueng agam, ureueng agam neuh siribèe sa macam geuteumanyong lé malaikat. Ureueng inong hana. Ureueng inong peurtama ibadat teupat watèe, lisan ngon até neujaga beugöt, neukhadam lakoe beupat. Bèk neupike lakoe nyan labi ngon tapak neupugoe. Gara-gara na gaji, anjir meunan. Bak ureueng inong geupeugah bak rusoe ureueng agam. Nyang geutarek geujok bulan lé Tuhan bak ureueng agam meulalu nikah. Nyang geutarek nikah ka ureueng inong, ka ureueng agam meunikah ureueng inong, ureueng agam teurimong nikah. Óh lheueh neujok droeneuh bak ureueng agam, neupeusah droeneuh bak ureueng agam, hana lé diri droeneuh. Maté man han jiwoe tanpa idin lakoe, kon brat neuh. Khadam suami beutôi. Asoe syeuruga nyan. Bèk salah, meunyoe ureueng meunan teupeugah, "Hana bi meukawen lakoe pih beungéh tuha," nyan hana teupeugah. Nyan dak leuntun lam Quran, Quran, Quran geuteuk lé ureueng inong, pajan keudua. Tapi ini dan sekalian, nyan harus menjaga. Nyang keujeuet mak dan sekalian, kembali bunoe lôn peugah, droeneuh amanah, aneuk bak droeneuh, kullu mauludin yuladu alal fitrah, aneuk nyang lahé beureusi. Jadi, peutanom agama lé droeneuh lam aneuk teungoh udeb, maka geujok bak droeneuh. Nyang keujeuet mi dan sekalian, neupeurunoe aneuk dari kecil, la ilaha illallah Muhammad lam cahya Allah, tahudeb lam cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. La ilaha illallah nyan kalimah takheun sabe, meunyoe han takheun ngon lidah Allah, Allah seubut lam até, tapeurunoe aneuk. Nyoe na agama, meunyoe hana tayok-yok aneuk teuki teungoh malam. Hai tayok-yok lé ka teungoh malam, tapugoe lakoe, teubeudôh ya. Ai peue peugah beudôh. Neu sinyak ka iklik teungoh malam, cok bak idong neu, meudeumam pihan. Beudôh sinyak hana iblih, hana kali, hana piôh-piôh kli. Mampu beudôh, beudôh, peue peugah beudôh. Kan beudôh neu lé ya krong neu, peugah ron keubui kadang kaya ai teungoh tu. Ah, beudôh yah teungoh malam lôn lé ya krong. Itu neu meusu ngaya, neu meusu. Ah. Bui neu bui, kaya neu bui, neu bui. Kalau itu neu meusu jelas. Bui, bui neu bui. Nyang meunan cara kerja. Nyang watèe raya ikheun bui keu yah peuki. Hai kheun, hada, hai kheun, tapi meunyoe hana ipatéh nyang geupeugah lé yah, kai kira bui nyan. Nyang keujeuet mi aneuk woe bak droeneuh, Allah peucaya keu droeneuh. Maka hinoe cara didik aneuk, khadam suami, insya Allah asoe syeuruga droeneuh. La ilaha illallah. Hana payah bala guna ma, meunyoe tatem gata tajabeue, taleueng paleue tabaca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah.